Pasian minthang ta hen. Lungdam in la ka sa, Pasian minthang hen. Hih bang tanpa ka nei hi kei. Hih bang tanpa ka nei hi kei. Suangpi kiptang sung keimah khang liasa, tua suangpi gam gawpta liasa. A itna sungah ka nuntakna phung ta, ama khut in kei hong hum ta. Ama khut in kei hong hum ta. Ama dikna puanpak silh a ka thawh ciang. Ama dikna puanpak silh a ka thawh ciang. Ama dawnin ka lento ciang. Ama dawnin ka lento ciang. Ama hong itna le hawtna kicing. Ama hong itna le hong hawtna kicing. Vanah aw tampi tawh sa ni. Vanah aw tampi tawh sa ni. Suangpi kiptang sung keimah khang liasa, tua suangpi gam gawpta liasa. A itna sungah ka nuntakna phung ta, ama khut in kei hong hum ta. Ama khut in kei hong hum ta. Kisim zo lo thupha hong pia kipatin. Kisim zo lo thupha hong pia kimatin. Ama hoihna tawh kidim in. Ama hoihna tawh kidim in. Lungdam in la ka sa, Pasian minthang ta hen. Lungdam in la ka sa, Pasian minthang hen. Hih bang tanpa ka nei hi kei. Suangpi kiptang sung keimah khang liasa, tua suangpi gam gawpta liasa. A itna sungah ka nuntakna phung ta, ama khut in kei hong hum ta. Ama khut in kei hong hum ta. Ama dikna puanpak silh a ka thawh ciang. Ama dikna puanpak silh a ka thawh ciang. Ama dawnin ka lento ciang. Ama hong itna le hong hawtna kicing. Vanah aw tampi tawh sa ni. Halleluiah. Tampi tawh sa ni. Suangpi kiptang sung. Suangpi kiptang sung keimah khang liasa, tua suangpi gam gawpta liasa. A itna sungah ka nuntakna phung ta, ama khut in kei hong hum ta. Ama khut in kei hong hum ta. Na nei ni mah. Vanglian kong biak uh Topa ka Pasian, na tate nong itin Zan khuamial tawntungah a neu pen pan a lian pen dong Pa Pasian ihmut nuamin nangman nong ihmutsak a, khanlawh nuamin khanglo kiksak bek tham loin na bawlsa Sabbath ni hun nuamte zangkhawm thei ding ka hih manun Topa na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Kong paipih uh Topa, lungsim mawhna ahi zongin, gamtat khialhna, lungsim vangikna khempeuh Pa Pasian nangman suahkhiatsak inla, kiniamkhiatna le Topa nangma lunggulhna tawh a kikhawm biakpiakna a pia thei mimal kim hong suaksak inla, pailamin a hawmguak ka hih uh hangin ka ciah ciangun Pa Pasian nangma thu kam khat kam nih mal khat mal nih tawh nuntakpih thei-in inn a zuan kik thei mimal kim hong suaksak in. Ka hun uh zong Topa nangman a kipat pan a laizang a tawpna dong lasa dingte hi taleh, hun zang dingte hi taleh, nangma thu nungta gen ding a tuamtuamte ah kipan Pa Pasian nangman gualzawhna le mavanna nong ngahsak nang utin, ka Topa Jesu Khrih min suangin na khut kuang muanhuai suah thakin kong kiap uh vanglian kong biak Topa ka Pasian. Amen. Happy Sabbath ci-in ah nong sem na sa ing. Kal khat sung tawntung Topa nong cing kem in ah, tuni amah Sabbath ni siangthote hong zangsak kik thei i biak Pasian minthanna le pahtawina thang tawntung ta hen. Lai Siangtho kam nga sim nang nei ning. Tua ahih manin a kilingsak zo lo Topa Pasian, tua ahih manin a kilingsak zo lo Pasian gam i ngah manin lungdamin zahtakna le lamdangsakna tawh Pasian lungkimna bangin ama bia ni. Hebrews a lian 12 a neu 28. I simkhiat Lai Siangtho kammal eite tancat in Topan thupha hong pia ta hen. Pasian min phatna hong neisak dingin ah nune a sam hi ni. Sim lei le thangpana zong. Aw hoih tak le lamal hoih tak tawh Pasian min phatna hong nei nunemte nutate tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah Mission News hong gensak dingin ah Nu Ciang Mawi. Hello, happy Sabbath. Tuni a masa in ah Mission News kigen ma in ah teci tomno khat hong panna khat nei ning maw. Zan hal teng Sunday nitak a kipan a hia Pa Lal Pute in ah ko va pai ka hun uh va zang ci ni maw. Khuapihte a dangte lah hong paipai zo lo ahih ciang a ko nupa va limtut mahmah in ah 11, 12 cih dan ciang a va ciah zel in ah tua le nitak khat ciang a lawmte zong, Liannu le Nu Cing zong zan pai ahih ciang a tua zan pen inn ka tun uh ciang a nai 1 khawng, nai 1 lang khawng bang sa dih ta. Tua ciang kei zong ka khua ul lua ahih ciang a, hia i aircon va kikapsak kha in ah tua zan a kipan a ka gawl na suak. Tua ciang a hih a sa thu ding hi mawk ka hih ciang a piang mahmah lo, kei bek hoih tak a ka gen zo tam maw cici kuamah dang ka khiat kikkik ding kilawm lo ahih ciang a ci-in ah tuni zong limtakin zong en man keng in ah, kitun lialua kei ngei, kihta sam kei vo. Natna bel nei sam kei ning. Ahi thei bangin ah maw, ken hong gen ning ei. Tuni pen zong nung a beisa hun a i zaksate mah bang a, a ban zom hi na maw. Hong genkhia pen Charmeiku, kum 38 hi na, Thai gam a om hi na. A nu mawhna a maisak a nih, a khen nihna ci hi na maw. Amah in ah bangci gen hiam cih leh, ka mawhna dingin ah kum 2 sung vilvel pen Topa tungah thu ka ngen hi ci. Tua ciang a thu ngen ngen in ah, tete a tawpna khat veivei ciang ci ni maw. Topa Pasian aw, kei pen bangci bangin ah hong kikhelsak ding na hiam? Na deih bangin ah hoih na sak khat peuhpeuh hong piangsak ta in ah, hong piangsak ta in ci-in ah Pasian tungah amah le amah ki-ap zaw ta mai e maw, lehdot ta mai hi ci. Tua le kum 2018 kum in ah innkuan kimuhkhopna, kituahkhopna khat hong nei uh in ah, a nau pasal nihte pen Malaysia hong ciah uh in ah, Thai gam a om a naupa le US a om a nau te nupa maw, a naunu te nupa zong hong ciah uh hi ci. Hih bang a amau innkuan kimuhkhopna hun pha a ngahte uh a pen ahih leh, gamla mun khat tek pan a om uh ahih manin ah amau a dia pen hun pen haksa mahmah maw. Hun pha a ngah nading uh pen haksa mahmah hi ci. Tua le amah sangin ah kum 11 a a nau zaw, a nau Luta in ah ka naunu tawh ka kilem loh lam uh pen, amah pen a nu tawh a kilem loh lam uh pen hong thei hi ci. Amau pen Thai gam ah a len kik ma in ah, a Morning Watch laibu sungah pen laikhak khat na koih in ah, bang teng na at hiam cih leh, at nuam het lo hi mah leng, lungnuam lopi mah in ah hih lai hong gelh ing. Ka unu in ah thuman tampi tak pen na theihna tawh kituak in ah a hoih lamah hong kikhel na hih manin ah nakpi takin ah ka lungdam. Tua hi ciangin ah Topa min phat ing. Kei zong kicinna bangmah nei tuan keng. Ahi zongin ah thungetna tawh tha la in ah ka unu le i nu kikal ah kilem lohna tawh kisai in ah ka lungsim tawng panin ah lai kua hong at hi. I nu zong thanemna nei mah hi. Khat veivei ciangin ah a kilawm lo a kampauna om thei mah inteh. Bangbang ahi zongin ah amah pen i nu i it dingin ah i zahtak ding le a thu i man dingin ah Pasian hong piak i nu hi. I nu in thanemna tampi nei mah hi leh ama ngimna pen nu khat ahihna tawh a tanu a tapate a dingin ah ama hih theih sang pattah det ding ahi hi. I nu in ah bangteng sem a, bang hangin ah sem a hiam cih bel en thei khin zo lo hi hang. Kei lungkhamna pen ahih leh, ka unu in ah i nu tunga na lungsim puakzia a kilawm lohna dungzui in ah ka unu in ah lungtomna ahi zongin ah angsung khualna, kiphatsakna cihte pen i nu na zahtak loh manin ah mate, na kilem loh manin ah tuate pen a gah hi thei hi ci. Ka ka lungnop lohna a dang khat in ah ka unu le i nu kilem lohna pen ahih leh i kim i pam ah mite in ah hong muh ciangin ah amau tawh i kimel theihna a khaktan a suahkhak ding zong dah mahmah ing ci. Kei hong it a hong don ka unu a dingin ah na khialhnate hong lak le hong hilh dingin ah lungsim van gekpi tawh hih lai hong at ka hi hi. Kong laigelhte kicin lohna tampi om mah kha ding hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho in ah na lungsim hong hopih henla i nu tawh kilem kik thei in ah kong muan mah bangin ah thu kong ngetsak hi ci. Topa Pasian in ah hong kem den ta hen ci-in ah itna lianpi le itna lianpi tawh thu hong ngetsak na nau neu ci-in ah hih bangin ah lai hong khak in ah tua laikhak ka sim tak ciangin ah ka kap hi. Topa Pasian kiang panin ah mawhmaina ka ngen hi. Tua banah ka nau neu tungtawn a hong hopih Topa Pasian min ka phat hi. Ka nu ka zahtak zo taktak nai kei hangin ah tua ni a kipanin ah a hehsuahhuai kam ka pau nawn kei hi ci. Ezekiel lian 11 a neu 19 sungah Topa Pasian in ah amaute tungah lungsim thak le ngaihsutna thak ka pia ding hi. Amaute sunga lungtang, amaute suang lungtang paihkhiatsak in ah mihing lungtang ka guan ding hi ci-in ah a kamciam a piak mah bangin ah Topa Pasian in ah ka thungetna hong dawng takpi hi ci. Kha Siangtho vangliatna, Kha Siangtho vangliatna hangin ah ka nu tawh hun beisa in ah, bangmah in ah, hun beisa bangmah in ah ka kilem thei kik ta uh hi ci. Inn pan ka khualzin, inn panin ah khual ka zin khiat ma in ah ka nu tawh ka kilem lohna uh pen hong zunsak Topa Pasian min phat ing ci. Ka naupa laikhak ka ngah khit zawh ni guk ni ciangin ah pawlpi khat panin ah a gel uh ahi Lai Siangtho sinna a kah dingin ah Malaysia gam nitumna lamah khual ka zin ta hi ci. Ka nu in vanleng tual dong hong kha in ah amah ka kawi hi. Ka nuntak sung khempeuh ka nu ka kawi pen tua bek mah hi kha ding hi ci. Tua zawh kha guk hong sawt ciangin ah Thai gamah lal in ah Korat khuapi a om Adventist pawlpi i neih leitung buphuam Pasian nasepna sinna sangah tanlang hilh sangsiam ah ka sep ka kipan hi ci. Ka nu tawh ka kilem lohna uh pen lemsak kei leng zong kuaman hong mawhsak lolo ding hi. Ahi zongin ah ka mawhna hanga ka kisiat ding pen Topa Pasian in ah hong phal lo hi. Thai gam ka lal ma in ah ka nu ka thusim lohna, ka mawhna ka nusiat theih nading hun pha Topa Pasian in ah hong pia hi. A beisa kum thum lai in ah Chiaming sang ahi Adventist pawlpi neih leitung buphuam Pasian nasepna sinna sang pen leitang thak khatah kituah in ah laisinna inn deite le a dang inn tuamtuamte nomau Sabbath 13na sumpi pawlkhat tawh a kilam ahi hi ci. Sang naupangte ading, siamahnu Chiamei ading le a dang sangsiate adingin ah thu hong ngetsak na hih manun ah lungdam in ah ka kipak mahmah uh hi ci. I gamdang thu zak ding tua teng hi inteh, ka lungdam. Mission News hong gensak Siamah Cing Bawi tungah lungdam mahmah i hang. Tu-in ah Pasian min phatna hong neisak dingin ah Nu Nuam Teuh. bangkim a muanna Topa, na omna nuam hi. Phatna le muanna gam ah Topa neite hi. Muanna le kidanna om ngei lo. Ei a ding, i gam a ding damna Topa hong om ciangin, nang na omna nuam, nang na omna nuam hi. Topa aw, ka siangvuah hong om in. Nang tawh tonin pai leng, bangkim a muanna Topa, na omna nuam hi. Sum le pai, hauhna, pilna, siamna le sannate, manna ding om lo na om loh leh, itna khempeuh sang na manpha zaw. Topa na omna nuam hi. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi. Topa aw, ka siangvuah hong om in. Nang tawh tonin pai leng, bangkim a muanna Topa, na omna nuam hi. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi. Topa aw, ka siangvuah hong om in. Nang tawh tonin pai leng, bangkim a muanna Topa, na omna nuam hi. Aw kihual tak le Pasian min phatna hong nei Nu Nuamte a pawlte tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah Mission News hong makaisak dingin ah Pastor Daniel Mung. Lesson News hong makaisak dingin ah Pastor Daniel Mung. Lesson makaisak dingin ah Pastor Daniel Mung. Naupangte, siamate. Kei le, hun pha hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni-in ah Topa thu lungngai khawm kik ding hi hang. Ei Seventh Day Adventist te i lamdan i tuam piandiakna le mate a lungkim huai mahmah bang hiam cih leh Sabbath School lesson ci-in ah nisim in ah sim ding pawlpi in ah hong kipia a, tua pen leilu, leitaw, leitung bup a om Seventh Day Adventist te i sinkhop hi. Maw, tu kuata pen Hebrew sunga thupuakte cih tua thu kisin in ah tun lesson 12na mai Sabbath teh 13na hong man ding, quarter khat hong man ding. Tua khit ciangin ah thulu dang cih danin ah tua bangin ah a kisinkhawm hi maw. Hih lesson pen Adventist khat in ah i zin a le zong pen lesson bu nei den ding e maw, lesson bu nei den ding in ah i tunna peuhpeuh ah Seventh Day Adventist biakinn ah pai in ah amaute tawh zomkhawm in ah Pasian thu sin in ah kikumkhawm thei ding hi hang. Tua manin ah hih pen pawlpi dangte tawh i kitehna, i tuampian diakna maw, i tuampian diakna le kingaihsut ciangin ah zong a thu a lungkim huai hi a. Bek tham lo in ah hih Lai Siangtho thusinna mate Sabbath School pen pongmana a simte ci, pongmana a simte in ah kum 4 sung, kum 4 sung hoih taka a simte pen BTH level hi a kici nuam ahi maw. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho bu pen part khat bang a tung khin, quarter 12 bang maw. Ahih manin ah tua sungah hih Lai Siangtho bu Pasian thuthukte tampi kisin hi. Kei le Hebrew thupuak ci-in ah, hun nununga mite ading Hebrew thupuak ci-in ah hih lai i simna panin ah tampi tak i theih beh a, a diakdiakin ah hih teng pana kei bang ka muh ci mai ni maw, Hebrew laibu sung panin ah ka muh a lamdang mahmah, ei Adventist-te i phatuam diakna pen bang hiam cih leh, khat veivei ciangin ah Jesu thu tawh kisai in ah i ngaihsut ciangin ah Jesu pen ei adingin ah singlamteh tungah si a, mate, tua khit ciangin ah ni thum ni ciangin ah amah pen hong thokik hi. Tua teng in ah i gupkhiatna a veka a kicinga kingaihsun ci mai ni maw. In, ahi hangin ah tua Jesu sihna bek hi lo a, Jesu sihna in ah hong hotkhiatna hi a, ahi hangin ah a kisam khat om lai hi ei maw. Mi khat pen thong pana a kihotkhiat theih nadingin ah thuman hi, ahih kei leh a thong kiat ding teng kia khin hi ci-a court pana ciaptehna, tua om kei leh thong pana kimawk lakkhiat theih lo hi maw. Thong pana. Tua manin ah a theory om in ah a practical om ci mai ni maw. En, Jesu i hong hotkhiatna pen i et ciangin ah, Thuciam Lui bu ah i et ciangin ah zong pen Jesu singlamteh tungah hong sih ma in ah tuuno tawh kigenteh a, mate. Johan in ah bang ci hiam cih leh, en un, leitung mawhna khempeuh a puakhia ding tuuno ci. Tua tuuno tawh hong kigenteh in ah Jesu singlamteh ma in ah hi a leh, tua tuuno in ah i mawhnate tang in ah, aman i mawhna khempeuh pua in ah, mawhna thaman ahih manin ah amah in ah sihna hong tuak hi. Maw, sihna hong tuak in ah hong kithat a, tua teng tawh mawhmai ziau i sak a leh na na hi nai lo hi. Maw, a kicing mawhmaina pen bang hiam cih leh, tua a sihna panin ah a sisan, tuuno i sisan pen siampi in keng in ah, tua pen biakinn sungah na na theh, tua in a lim khat na na hi leuleu hi. Maw, bang hiam cih leh tua siampi zong pen Jesu mah. Lai Siangtho mun a dang a bel tam khol ken cin mate. Ahi hangin ah Hebrew ah bang ci hiam cih leh, Hebrew sungah Jesu mahmah in ci ve maw. Hun lui lai-a tuuno kigo a, tua siampipa in ah a tuuno sisan a ken pen, amah in ah singlamteh tungah a sihna, tuuno a kigawhna tua limla a singlamteh tungah a sih khit ciangin ah, siampipa i ken pen bang hiam cih leh, amah in ah tuuno sisante keng lo in ah, amah sisan mahmah amah in ah keng a ci ve maw. Tua tawh i Pa kiangah thumna hong neihsak hi. Tua in ah bang hiam cih leh, ama i sisan luang teng, ama liamma teng, a tua teng, a liammapi, a mapawnpi mah tawh vantungah kahto a, i Pa mai-ah eite adingin ah hong thumsak lai hi. Telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah singlamteh tung, tua in ah bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah zong a thauthau om, tuma kum 2000 a Jesu sihna khempeuh pen nang le kei ading hi. A tua teng bek tham lo in ah, hun beisa i up ai ve maw. Thuciam Lui a te ne maw, bang hiam cih leh, tua tuma kum 2000 a singlamteh tungah a sih pen amau a dingah a mailam hi leuleu ei maw. A mailam hi inah tua a mailam a dingah amau upna tawh tuuno biakpiakna na na nei nei. A tua pen ei hun teh Jesu hong si khin ahih manah tuuno biakpiaknate hong bei ta. Himah leh tua laitak penah tuma kum 2000 lai-a bek tham lo Hebrew inah hong gen cianah bang hiam cih leh amah inah tua ama sisan ke tektek keng inah biakbuk, leitung biakbuk a tuuno a kigawhna, biakbuk tau a a kithehna khempeuh a lim bek na na hi zawzen a ve maw. A tak pen Jesu hi a, tua Jesu inah vanah nang le kei a dinginah hong thumsak hi ci a ve maw. Tua pen Hebrew laikhak i thukenpi pen hi a, tua hong thumsak hi cih pen teti piah nading pen tua biakpiakna hi pen ahi ve. Himah leh tu laitakinah bang hiam cih leh tua lesson masa i sim pen bang hiam cih leh tua takah upna tawh, upna tawh ahi ve i san theih nading pen maw. Upna tawh hi. Korin sungah bang ci hiam cih leh, Korin masa lian 5 neu 7 ahi a, tua takah bang ci hiam cih leh, eite in muhna tawh i kalsuan kei a, upna tawh i kalsuan hi ci ahi ve maw. Muhna ciangciang pen, gentehna inah singlamteh tunga sihna zong pen leitung mite muhna hi mate. Ahi hanginah vantungah eite adinginah siampi lian pen nasepna hong sepsak hi cih hih Hebrew sunga i et cianginah tua teng pana upna tawh i kalsuan ding pen hong kisam. A tua adinginah Abraham i upnate ahi zonginah, Moses te i upna ahi zonginah hih takah nungkala bansut kei hi ve maw. Tua upna tawh a kalsuanna paninah tun eite i mailam hunah i tuah ding pen bang hiam cih maw, tuninah sinkhawm ding hi a ngei leh. Lesson 12na. A kiling lo gam khat ngah. A kiling lo gam khat ngah. Ena unshakable kingdom. Gam, Pasian gam hi a kiling lo. Mawhna hang ahi zonginah maw, hih a dang peuhpeuh hanginah kilinna khat zong om lo. Guai, gam kiling i cih pen hih dana ngaihsun le kiling thei maw zong ci kha ding hi ve maw. Kiling thei lua, tu laitakinah a kiling mahmah i theina Ukraine gam nak kilin ei mate. Aina Russia tenah do cihtaka do. Amau khuhkhan inah tun a khuapi taih inn khawng tampi tak sia hi ve. Sia inah a gam a kiling hi. Mailam hun pawlkhat inah bang ci hiam cih leh Russia in zo tuan lo ding hi. Ahi hanginah Ukraine pen inah thuak mahmah ding hi cih khawng om ahi ve maw. Mailam hun bel en thei khanginah Pasian in thei zaw. Ahi hanginah Ukraine gam, maw, Ukraine gam pen kiling hi. Kawlgam zong a kiling na. Kiling hi ei mate. Kumpi nih nei hang ei. Pawlkhat in la thusim kei, NUG kumpi tawh, galkap kumpi tawh cinah a koi pen a hiam zong kithei lo mate. Ena gam kiling leitungah tampi tak om hi mate. Gam kiling tampi tak om a, tua i sin ding pen bang hiam cih leh a kiling lo gam, a kiling lo gam khat ngah hi cih thu hi. Jesu Khrist honpa le gumpa i sanna tungtawninah a masa penpenah singlamteh tunga eite ading a sihna tua pen i san kul a, a nihna tua khit cianginah Pasian tawh i kilem nadinginah Jesu inah na khempeuh hong sepsak a, vantungah hong sepsak hi. Nunga i gen 1844 inah siangtho pen mun leitunga biakbuka siangtho pen muna kum khata khatvei a lutna pen mate. Tuate khempeuh pen en Judahte ngeina i saka leh Pasian in vantunga biakbuk a omna le biakpiakna ngeina khat pen aman leitungah Israel mite a takan a na hihsak hi mawk mate. Khat veivei cianah Israel mite i cih cianah tua pen Israel-te hi lo maw, ei tawh bang kisai hiam peuh ci zanzan ding hi ve maw. Hih thukham 10 kipia inah a tua zong pen bang ci hiam cih leh tua pen Israel-te ading hi lo maw ci. Ka gengen theih. Guai, thukham 10 Pasian inah a piak laitakinah, tua laitakinah Egypt gam panah a paikhia teng hi ei maw, tuate adinga pia. Tuate adinga pia inah hoihtakinah na na sim leute, Egypt gam pana tua a paikhia Israel-te lakah namdang hon khat zong om hi ei. Tuate a tuampiakna le Pasian thukham tuampiak lo hi. A vekvua tua Israel pana a paikhia, Pasian muangah a paikhiate adingah Pasian in ah tua thukham 10 pia. A zenzen in ah Zomite tua takah na paikhawm leng, no Zomite a tua bang ci peuhmah lo ding e, a vekpi a hong pia ding. Israel i cih ciangin ah bang, Pasian tate. Tuate nang le kei tu laitakin ah tua Israelte Pasian pen nang Pasian hi a, nang zong pen khalam Israel Pasian ta na hi hi ci-in ah i telsiam ciangin ah tuni-in ah eite in ah hih biakpiaknate ahi zongin ah Pasian i thupiakte zong ei a ding ahi ve maw ci-in ah telsiam ding hi hang maw. Kai le, lesson 12na kam ngah sim dih ni leh, tua ahih manin a kilingsak zo lo Pasian gam i ngah manin lungdamin zahtakna le lamdangsakna tawh Pasian lungkimna bangin amah bia ni. Hebrew a lian 12 a neu 28. Tua ahih manin a kilingsak zo lo Pasian gam i ngah manin, a ngah khin dan a kigen zawzen ahi ve maw. Tua in ah upna tawh, a taktak a ci leng ei Khristiante piangthak hi, Jesu kei a hi zo, tawntung nuntakna kei a hi zo i cihte zong pen a taktak a gupkhiatna pen maw, gupkhiatna pen bang hiam cih leh justification ci, diktansakna, sianthosakna, tuate thupitsakna ci maw, glorification. Tua a sensen a om hi in ah, Jesu kei a hi ta, nuntakna kei a hi ta a cih khit ciang a a na puk thei zong om a, a na taisan zong om a maw. Himah leh tuni-in ah Jesu Khrist i kamciamna i muanna tungtawn ah te kei a hi ta ci-a a genkhol a taktak in ah ci leh hih gupkhiatna a taka i ngah nading pen thawhkik nite hi maw, a sia thei lo tua gupkhiatna. Tua in, tua mah bangin ah hih taka zong i tuah ding pen a na genkhol hi zaw hi ci hong gen nuam ing. Thungetna tomno khat nei ni. A siangtho vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei, nangma thu nungta tuni-in ah kikum ding hi a, hi ung Topa, nangma Kha Siangtho nong ompih in. A hilhcianna ding ahi zongin ah Topa Pasian, tuni-in ah a za ngai na tanote khempeuh in ah santheihna le Topa nangma hoihna, na Kha Siangtho panpihna tawh Topa telsiamnate nong gotna Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Kai le, tua ahih manin a kilingsak zo lo Pasian gam i ngah manin lungdamin zahtakna le lamdangsakna tawh Pasian lungkimna bangin amah bia ni. Bia i cih ciang na khempeuh gualzawh khit teh Pasian pahtawi ni a ci nuam hi ei maw. Ai le, Hebrew a lian 12 a neu 18 panin ah 29 sung teng pen tukal sung sin ding hi in ah, tua takah bang hiam cih leh, Pasian in a Tapa tungtawnin a hong hopih a, tua hong hopihna i dawnphat mahmah kul hi ci. Tua in ah bang hiam cih leh, Jesu pen eite upna hong piangsak pa ci ve mate. Ai na, Jesu pen eite upna hong piangsak pa hi in ah, tua Jesu upna hong piangsak pa ci ciang ah, tua upna a semkhia pa hi ve maw. A semkhia pa in ah ama sepna pen eite in ah um ding. Tua i upna tungtawnin ah eite in ah kalsuan ding. Tua hi in ah Jesu nungzui ding, Jesu sepnate eite in ah muang ding. Tua Jesu mah hi ding maw. Jesu thu a pulakna, amah pen etteh huai pen pa ahihna kipkho takin ah gen hi ci maw. Tua hi in ah Jesu in ah, tua in ah bang hiam cih leh, Jesu in ah eite adingin ah a sihna, tua khit ciang eite adingin Pa kiang hong thumsakna mate, Pa kiang, tuate kiptakin ah eite in ah la ding hi hang. Tua khit ciang ah a tawpna lamah Hebrew a lian 12 a neu 25 pan 29 sungah hatthot tawpna, Pasian thukhenna hong tungta ding hi ci hi. A galte ading kisiatna hong tun ding, a mite ahih leh mawhphelna le kumpi gam hong tun ding hi. Kai le, a tawpna gualzawhna hi ding a, tua takah bang hiam cih leh thukhenna tawh gualzawhna ngah ding. Hih thukhenna in ah bang hiam, judgment maw. Judgment pen guai, kumpi zum ah thu kitun, mi nih thu kitun mate, mi nih thu kitun in ah, tua pen a thu pen leitung vai hi leh bel a sum hat zaw khong ahi zongin ah zong zo thei. A khatna ahih kei leh siang nai lo ahih manin ah ci-a postpone khong zong om thei. Ahi hangin ah Pasian mai ahih leh tua nih lak panin ah thukhenna i cih pen kumpi sung nangawn ah pen khat in a zawh a leh khat in lel cihna hi ve maw. Khat pen man, khat pen man lo. A tua mah ding ahi ve. Tuni-in ah hih thukhenna pen khat veivei teh kikihta thei e maw. Ahi hangin ah Pasian eite lam hong pang peuh leh, Peter in ah bang ci hiam cih leh, tua thukhenna pen Pasian innkuan pan kipan ding hi ci. Numi, Pasian innkuan pan khat veivei teh i mawhnate khawng zong kisuang thei maw, Pasian innkuan, nuvei ei sung mah pan maw ci. Ahi hangin ah kihtak nading om lo, bang hang hiam cih leh Jesu pen eite i palai pen hong gensak ding ahih manin ah maw, tua tawpna a gualzawhna thukhenna pen ei a hi ding hi ci maw, tuni-in hong gensak, gen nuam hang. A tawpkhakna in singlamteh tunga Jesu gualzawhna a thupitna teng kipsak kik a, a nunung pen Jesu gualzawhna hong pai lai ding hi cih thu um mite tungah hong lak hi. Paul in Daniel 7 sung panin a lakkhiat Jesu in thukhenpa Pasian kiang pan gam khat ngah a cih, tua gam pen thu um sangpenpa mi siangthote tungah kihawmsawn dingah amaute in nei paisuak ding uh hi. Tuni-in ah nang le kei a dingin ah tua pen om paisuak ding cihna hi ve maw? Kai le, Zion mual na tung zo uh hi cih mate. Tua thu Sunday a sim ni. Hebrew a lian 12 a neu 22 pan 24 khatvei hong sim pak leng. Ahi zongin note tunna munin Zion mual, a nungta Pasian khuapi ahi, vantung Jerusalem khuapi ahi hi. A kisim zo lo vantung mi honpi kikhopna mun, vantung a min a kiciamteh ta, ta masa pente kikhopna le mi khempeuh tungah thu a khen Pasian a omna mun ahi hi. Tua munin picinna a ngah midikte khate a omna mun, thuciamna thak palaipa ahi Jesu a omna mun le Abel sisan in a gen thute sangin a hoihzaw thute a gen sisan a kithehna mun ahi hi ci. Ai le, tua sung panin ah en ding hi hang maw. Guai, Zion kammal pen koi teng pana nawhzak pen hia le? Zion ci ka phawk teh. A diakdiakin ah sanggam UPC ten nak za tai ve mate. Amau Zion a cih te bel kha hong tawn kha pah leklek dingin ah amau Zion la tawh, Zion lam tawh bang teng tawh mate. Ina, hih Zion, Jerusalem cihte pawl maw. Tuate in ah khiatna nei ci mai ni maw. Khiatna nei. Leitungah zong Zion om e maw. Leitungah zong Zion om. Leitungah zong Jerusalem om. Jerusalem thak i cih ciangin ah hih leitung hi lo in ah van Jerusalem pen i cihna hi maw. Tua Jerusalem le Zion pen kikhen thei lo maw, kikhen thei lo. Hebrew laikhak in pawipi sim dingin Zion mual tung zo i hih thu hong pulak hi. Zion mual a nungta Pasian khuapi van Jerusalem simzawh loin van mite omna ci hi. Eimau aiawhpa Jesu i upna tungtawnin a tung i hi hi. Hih pawipi sungah simzawh loh van mite Pasian le Jesu mahmah pen pawikhamna thubulpi ahi hi. Eite in zong vantunga min a kikhum Pasian tapa upate kikhopna ah kihel i hi hi. Pasian in ama mite min a ciaptehna laibu sungah eite min teng zong hong guangsuk hi. Kai le, hih pawi sim dingin ah nang le kei zong om khin hi hang ci. Hih Zion mual in ah a diakdiakin ah, Jerusalem ah mate, a leitungah hi leh Jerusalem ah, Jerusalem dinna le, pawlkhat in ah Jerusalem pen Zion mual tungah ci maw, Zion mual base in ah om hi a ci tawh, pawlkhat in ah tua Zion mual pen tungah maw biakbuk om hi a cihnopna tawh hi in ah. I gen nop penpen ah bang hiam cih leh leitung hi lo in ah vantungah Zion mual maw, Zion van Jerusalem thak, Zion mual a nungta Pasian khuapi vantung Jerusalem ci in ah maw. Tua takah nang le kei in ah tua ama a Jesu i sihna, Jesu hong gensaknate tua teng i sanna tungtawnah i ngah dingte hi maw, hi takah. Ta upa Jesu hoihna hangin eite zong ta upa munah ngahin gamluah i hi thei hi. Eite in zin le leng hi loin gam mite i hi. Eite pen a cingtak a kibawl midikte kha hong kici lai hi. Philippi a lian 3 a neu 20 ah bang ci hiam cih leh, eite gam mi hihna hih leitung hi zenzen lo hi, vantung ahi ci mate. in Jesu i sepna tungtawn in nang le kei tu laitakin ah hih leitung gam mi hi lo, mate. Hih leitung gam mi hi lo in ah vantung gam hun khat ciangin ah a tung dingte hi hang ci, mate. Tua Jesu i sepna tungtawn in ah eite in ah a kipna a thakin ngaihsun ni. I mihing pianzia buppi mah a cihnopna hi zaw hi. Hih takah bang hiam cih leh, Pa thumang a cih Pasian in eite Pa hi a, mihing pianzia in zong Pa deihna bang a piang cihna zong kizawitawn mahmah hi. Tua a pawikham uh pen zong Jesu in kumpi in a manna, a siampi nasepna le thuciam thak pahtawina pawipi ahi hi, ci ve maw. Tua Tapa pen a tawntung siampi a suakna mun in Zion mual hi a, tua Tapa pen Zion mual tungah siampi lian suak hi, ci. Lai Siangtho mun i sim ciangin ah tua takah eite adingin ah siampi lian pen, maw, Zion mual tungah Jesu i siampi lian pen hi cih pen hong kilang hi, ci ve maw. Hiah Sunday ah. Tua manin ah van Jerusalem thak eite i tung khin hi a cih tuni in ah Jesu i upna le ama i sepna, a sihna, hong hotkhiatna bek tham lo hong gensakna tungtawn in ah tuate ei adingin ah Zion mual a tung khin i hi hi, ci. Jesu dinmun taktak a siampi nasep le eima nuntakna le biakpiakna sungah thuciam thak cihte koi bangin pawikham thei ding i hi hiam? I gualnopna in bang hangin upna kipkhosak thei hiam? I gualnopna cihte tua gualzawhna maw, tua Jesu pawikhamna sunga i omna tungtawn in ah eite in ah bangci in ah bangin ah kipkhosak thei ding hiam? Guai, hihte khempeuh i et ciangin ah Jesu hang bek hi, mate. Jesu i sepna tua i muanna tungtawn in ah nunga lesson ah i cih ta ve, mate. Upna i cih pen hong piang taktak ding tua i theihtelna hi a, tua tungtawn in ah Abraham te ahi zongin ah, Isaac te ahi zongin ah, Mosi te ahi zongin ah, Rahab maw, Pasian mi a tuamtuamte i gen. Amaute in ah upna, mailam a upna teng, tua teng delh in ah leitunga amau i mitmuh theih tawh kalsuan lo in ah upna tawh kalsuan. Tua mah bangin ah eite i kalsuan ding kisam hi cihna hi maw. Monday ah mi khempeuh thu a khen Pasian kiang na tung ta uh hi. Mi khempeuh thu a khen Pasian kiang na tung ta uh hi. Hebrew 12, a neu 23na dena i sim ahi. Vantung a min kiciamteh ta masa pen kikhopna le mi khempeuh tungah thukhen Pa Pasian a omna mun ahi hi. Tua munin picinna a ngah midikte khate omna mun, ci maw. Kei le tua takah bang, hih in pawipi ahih leh bang hangin Pasian pen thukhenpa kici hiam? Hebrew a lian 12, a neu 22 pan 24 sunga pawipi pen hong pai ding thukhenna hemgenna zong ahi hi. Pasian in thukhenpa, ukpa hi a, laibute hong sa-in hih hong tung ding thukhenna laibu sungah khensatna in Pasian mite in kumpi gam ngah ta uh ci hi, ci ve maw. Hih pen Daniel 7 sunga dawpkholh thukhenna pen a genna hi a, a thukhenpa pen Pasian tangkumpu hi a, mei tokhom tungah tu-in vanmi 10000 sim 10000 a kimkot uh hi, ci ve. Hih in ah, hih takah Jesu Pa taklama ci, Pasian a mu ngei ki-om lo ve maw. Pasian pen tua taka ci om lo in ah, Jesu hihna pen hong kilang zel. Guai, Jesu pen eite thukhenpa, eite i hong palai bek tham lo in ah, eite thukhenpa hi ci-in ah, hih tengah hong tangkumpu ahihna hong kilang kik zel ahi ve maw. In, Hebrews bek tham lo in ah, hih Lai Siangtho bup ah bang hiam cih leh Jesu a center pi pen Jesu hi ci ve. Hih teng panin ah ka phawk khat bang om hiam cih leh Facebook khat ah mate i kihop sawn zel nungak khat in ci ve maw, nungak khat in ah, mi nagu hi ci ve. Mi nagu in ah tua pen zum ah kitun. Zum ah a kitut ciangin ah tua pen Sydney tangval melhoih mahmah khat in ah a nungaknu pen hehpih huai sa ahih manin ah nungaknu adingin ah thukhen mangpa kiangah thumsak hi ci ve maw. Thumsak in ah deihtakin ah a hih theih bangin ah a thumsak ciangin ah tua nungaknu pen thukhen mangpa in ah a mawhna maisak in ah suaktasak hi ci. A mawhna maisak in ah suaktasak. Tuate hun khat hong pai in ah tua nungaknu pen tua dan mawhna mah tawh hong kiman kik. Hong kiman kik in ah amah a lungsim ah bang ci hiam cih leh, tua kei hong gensak Sydney pa a hun khatte hong tung lai, hong tung lel inteh cih lungsim tawh amah in ah om hithiat hi ci ve. Tuate thukhen hun hong tung ta. A thukhen mangpa a et a leh hun khat lai-a amah a genpih Sydney pa na na hi mawk. Tuate tua thukhen mangpa in ah bang ci hiam, nungaknu aw, hun khat lai na hih leh nang hong genpih Sydney ka hi hi. Tua in ah na mawhna teng hong kimaisak a, tu in ah theipi mah in ah mawh kik na hih manin ah kei thukhen mangpa ka hih manin ah ahi bangin ah thu kong khen ta ding hi ci maw. In ah Jesu pen tua tangkumpu a hong kilang kik cihna hi ve maw, hiah takah. Laibute kihong a, thukhenna sungah kumpi gam a luah sangpenpa mi siangthote maipha piakna tawh thu kikhen hi. Tua tawh kibang Hebrew a lian 12:29, Zion mual van Jerusalem ah mi khempeuh thukhenpa ci-in vanmite tul kithuap tul in a kimkot a ompa in thu khen hi. Hebrew 12:29 ah zong meikuang ahi a ci hi. Laibute zong om hi ci a, tua laibute sungah mi siangthote min kikhum ci hi. Tua in mi siangthote maipha piakna thu kikhenna ahi hi. Hih takah Hebrew a lian 12 a neu 22 pan 29 i et ciangin ah ama i thukhenna maw, Jesu i thukhennate hong kilang in ah, tua pen Hebrew a gelh ma kum bangzah hiam a Daniel in ah a mangmuhna a lian 7na sunga tangkumpu tawh hong kituak lian. Tua in ah meikuang pei tungah maw, amah om a cihte zong in ah hong kituak suksuk ahi ve maw. In ah tua in thu khen hi ci. Khat veivei te, hi, meikuang pei tungah ci maw. Cihte zong in ah a thukhenna tangkumpu i cih ciangin ah bang hiam cih leh, na khempeuh a thei sitset. Hih tangkumpu pen tua Jeremiah a lian 40 a neu 31 ahi a, 31 bangzah hi. Tua takah zong Ancient of Days om ahi ve maw. Hun khat lai pek a tua in ah nang pen it tawp lo in ah kong it hi ci ahi ve maw. A tawntung in ah kong it hi ci. Tua tangkumpu in ah tuma pek a a ompa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, Pasian pen ka Pa hi a cite a, Farisai ten nak zak dah lua, nang pen na nu na pa ka theihsa uh, tuma kum 30 a, kum 30 khawng bek a upa hi lo na hiam a cih ciangin ah Jesu in bang ci hiam cih leh, Johan a lian 8 a neu 56 ah, a taktakin ci leng kei Abraham pian ma pek a ka om khin hi ci. Teite a, tangkumpu pen Jesu lo a dang hi lo ding e maw. En, tua in ah thukhenna om ding hi ci. Jesu in tuate khempeuh laizang ah om hi. Hebrew 2na in amah pen mihing tapa eite ading sihna a cep khit ciangin minthanna le pahtawina ngah ci hi ci ve maw. Tua khit ciangin ah, hiah, Mihing Tapa thuaksiatna tungtawnin tate tampi in minthanna ngahsak a, tua mah bangin thu um mite in zong minthanna le pahtawina ngah thei ding uh hi. Tapa in thuciam thak hangin thu um mite gam khat pia ding a cihna mun Zion, vantung Jerusalem ah hong paipih hi. Tua thukhenna in thu um mite maipha pia ahih manin amaute adingin lungdamna thu taktak hi. Tua ka gen pen mate. En, Tua thukhenna in ah thu um mite maipha pia ding. Tua thu um mite i cih ciangin ah Jesu i sepnate eite in ah muang a, Jesu a beel a, Jesu a mitsuan a tate adingin ah maipha ngahna hi ding hi. Den a ka cih bangin ah tayayong khat ah mi nih thuman kituh in ah, a thuman zaw ahih leh a zo zaw, a thuman zaw hi ding a, mate, leitung nangawn ah ci mai ni, a tamzaw bang a zo zaw, a thuman zaw hi ding a. Tua in ah bang hiam cih leh a lel a dingin ah bang ci, a mawhna kilatsakna maizumna hi a, ahi hangin ah a gualzopa adingin ah ama dikna mi tunga kilatna, gualzawhna hi kik ding ahi maw, khat a ding a. Tua mah bangin ah nang le kei thu um mite adingin ah tua thukhenna pen i gualzawhna hi ding hi ci. Amau honkhia hi. A galpa gulpi sunga mi siangthote a bawlsiapa, tua khitin zong a bawlsia laipa, Mangmuh 13na ah tua pen susia ding hi ci. Tuni a i sinna in vanmi thum thupuak sunga Pasian thukhenna lungdamna thu ahi koi bangin hong telciansak thei hiam? Guai, tua tengah dotna khawng ahi zongin ah, mate, kuppih nop a om hiam? Vantung mi thum tangkona i et ciangin ah a khatna bang ci, vanpi leipi na khempeuh a piangsak pa bia ding, mate. A nihna bang ci hiam cih leh Babylon kicim ta, a sunga mite khempeuh siatna na tuah ma un ah hong paikhia un. A thumna bang ci hiam cih leh sapi ciaptehna ngahte thu kikhen ding, tua manin ah tuate khempeuh panin ah hong paikhia un ci-in ah, tua sapna tawh bangci kizom hiam ci ve. En, Jesu pen thukhenpa hi a, eite adingin ah i thuman zia hong khen ding, hong honkhiapa palai thukhenpa ahih manin ah nang le kei in ah amah i muan le muan loh pen le maw, ama lamah i pan le i pan loh pen telcian mahmah ding ahih manin ah, tuni-in ah Jesu lama a pang a tate adingin ah maw, nang le kei adingin ah tampi tak eite adingin ah lametna om a, tua Hebrew sungah a kigente mate, tuate pen nang le kei i mailam hun ading hi ci gen nuam hang ei. Vantung le leitung lingsak. Vantung le leitung lingsak. Guai, vantung le leitung, leitung linna pen a koi tengah i phawk ngeina le. Pasian in ah a thukham Sinai mual tungah a piak laitakin ah a lingna. Nak lin lua mate, nak lin lua. A aw la ging, khuapi la ging, tua khit ciangin ah leiteng ling ziahziah. Nak lau lua, Mosi aw, i Pasian pausak nawn ken ci. Tua khit ciangin ah koi tengah ling kik a leh, Jesu in ah bangci, ka zo zo hi a cih ciangin ah bangci, khim zing, zin ling mate, ahi na. Vantungah pawipi a kikham khit ciangin Paul in a laisimte in Pasian aw hoihtakin ngai dingin vauna pia leuleu a, leitung bek lingsak loin vantung zong lingsak lai ding hi ci hong gen hi ci. Paul in a cihsuk ziauziau pen hih Hebrew laibu pen Paul i gelh in ah maw, tua a kineih man hi. Paul cihnopna ah Jesu vantungah kumpi suak mah leh hotkhiatna a picingin kikhin zo nai lo a, a thupi thupiang ding pawlkhat om lai ahih manin hungaih kul lai ci hi, ci maw. Hebrew a kigelh laitakin ah Lai Siangtho lui ah lei kiling cih pen Pasian ompihna le a mite hotkhiatna lahna hi zelzel hi. Deborah le Barak in Sisera gal a do lai-in Pasian in amaute aitangin van panin ah dosak hi. Tua lai-in a nasia mahmah zinling Pasian ompihna hangin lei le mualte kiling gawp hi. Pasian ompihna maw, Lai Siangtho lui sung tungtawnin ah Pasian in nemniatna thuakte a hotkhiat simin hih bangin a piang zel hi. Tua bang leitung mite tungah ama vangliatna a lahna ahih manin zinlinna in Pasian thukhenna limpua hi. Kamsangte in zong Topa ni ciangin hih bangin piang ding hi cih na genkhol zo hi. Isaiah 13 a neu 13. Topa ni ciangin maw, Topa ni. Hih taka Topa ni in ah bang hiam cih leh, the Lord's Day hi lo in ah, the day of the Lord. A Manglai a ci leng pen nam nih a kikhen e maw. Pasian i thukhen ni, ama vangliatna kilah ni. Topa ni cih pen the Lord's Day. The Lord's Day pen bang hiam cih leh Sabbath ni pen Topa ni. Topa ni, en bel Topa ni ci ziau in, a Mang pau khawngah le Greek pau khawngah zong kikhen ci mai ni maw. Thukhenna ciangah tua zin ling ding hi ci. Pasian in mailamah vantung le leitung lingsakin tua galte susia lai ding hi. Vantung le leitung ling cih pen Pasian mite a bawlsia, leitung ukna neite le a diakin vangliatna a nei Satan le a mite, a leitung ukna neite nungah a sim thamin a dingte hi phadiak hi ci. In Pasian i vangliatna kilang lai ding. Hih takah leitung bel hong ling ngei ve maw, hih i et ciangin ah maw. Himah leh vantung zong lingsak lai ding hi, Pasian i vangliatna. Tua in ah Satan le a nungzuite, amah um lote adingin ah tua lauhna hi ding a, a mite ading ahih leh vangliatna, Pasian vangliatna muhna hi ding hi. Ni khat teitei, ni khat teitei thutanna in zo ding. Thutanna i cih pen thumanna maw. Leitungah a lang mahmah siatnate kisusia ding cih kamciamte pen eite a thuak takpite adingin bang hangin lametna kamciam hi thei phadiak sese hiam? Guai, hih leitungah Lai Siangtho pen eite i piciang hi a, Pasian i deih le Pasian i deih loh ahi zongin ah, hih thuman, a tawpna thuman ding ding hi i cih pen khat veivei ciangin ah i leitung mit tawh i muh ma-in ah nang le kei zong bei thei ding hi a ngei maw, thuman i muh ma-in ah. Himah le a tawpna i cih Pasian vangliatna van panin ah, tuni-in ah thawhkik khit ciang ahi zongin ah maw, a tawpna Pasian vangliatna, Pasian thutanna pen om lai veve ding cih pen tuni-in ah a thakin a phawk ding hi hang. Tua i gen nopna in bang hiam cih leh mi siangtho tampi takte zong thahna thuak hi maw. Jesu adinga i nuntakna pia ngam cianga hangsan taka ding dingin ah, tua pen si sam kei ning cih ciang tawh hangsan takin ah va om dingin ah va si leteh thuman lopi khat hong suak ding mate. Aina muhna ciangah, ahi hangin ah tua in ah guak suak lo ding. A tawpna thuman, thuman in ah tua vantung leitung lingsak in ah gualzawhna ngah ding hi cih maw. Tengah hong kilang hi. Kai le, a kiling thei lo gam khat. I Lai Siangtho maw, tua a phungpi ah lut ni. Pasian in vantung le leitung ka lingsak ding hi a cih leh galte gamteng susia ding a cihna ahi hi. Ahi hangin a kiling lo ding le a kisusia lo ding zong om veve hi. A kiling ding le a kisusia lo ding zong om veve ding hi. Tuhun Lai Siangtho teitei in Hebrew a lian 12 a neu 27 ah vantung le leitung kiling a cihcih ciangin tuate kilingin beimang suak ding uh hi a ci uh hi. Lai Siangtho in bel Pasian in vantung thak le lei thak bawl cih maw. Hi takah eite zong pumpi thak le leitung mah pan thokik ding ci hi. Tua ahih manin ah kiling cih pen siansuahna le thaksuahna hi zaw a, mangthangsak cihna hi zaw lo hi. Hih tengah a kithaksuahsak khempeuh pen tatsate tenna ding teng ahi hi. Kai le, kiling, kisusia. Tua takah view nih om e maw, dena i cih thukhenna zong pen, thukhenna i cih pen Jesu lama, Pasian lama omte a dingin ah diktanna a kilatna hi a. Himah leh Pasian lama a pang lote a dingin ah mawhna pholak leh maw, tua siatna tun nading hi a. Hi takah zong pen kilinna pen lam khatah en le misite thawhkikna, i taksa i zong ah leitung vantung kisia i cih, tua takah van thak le lei thak hong pian nading maw, tua adingin ah hi zaw hi ci. Tua in ah kiling kik nawn lo ding cihna hi ve maw, a kiling nawn lo ding, a kiling lo ding gam khat cih pen tua hi ding hi ci. A kiling lo ding na pawlkhat zong om lai hi. Midikte zong kihel uh hi. Pasian muang ahih manun a kiling kei ding uh hi. Piangsakpa in amaute kemin suaktak ding lungmuanna pia hi. Hebrew in Jesu tawh kikhawlte pen kip tawntung na, Jesu tawh kikholh pen kip tawntungna hi ci hi, ci ve maw. Jesu in ah bang ci hiam, Topa, nangmah in a kipat cilin leitung na piangsak a, na khut tawh vantungte na bawl hi. Tua nate khempeuh mangthang ding a, nang na hih leh na om paisuak ding hi. Tua nate puan bangin luisuah thei ding a, puankhep bangin na khep ding a, tua nate khempeuh kikhelkhel ding uh hi. Ahi zongin nang na kibang tawntung ding a, teek hun cih na nei ngei kei ding hi, ci hi, ci. Hebrew mah in Jesu siampi dinmun ah hong om paisuak ding hi a, tua mah bangin a tate gamluah zong om paisuak ding hi, a ci hi. Ni nunung thukhenna ah Jesu sunga om mite kiling lo ding hi. Late a lian 46 a neu 5-na. Leitung vantung zial bangin hong kizial ding a, luisuah thei a, himah leh Jesu i thuneihnate paisuak bek tham lo in ah ama sunga omte kiling lo ding hi, ci hi maw. Kiling na hihna thu tak, kiling na hihna tu taktak ciangin na tel kha hiam? Hih mun teng panin bang huhna peuh na ngah thei ding hiam? Efesa a lian 4 a neu 14. Maw. Hih takah bang om hiam cih leh, Mangmuhna ah eite in Pasian tawh kikopin siatna vangliante le hong bawlsiate tungah thu khen ding hi hang. Eite kiling lo in ah, eite in ah Jesu Khrist tungtawn in ah, maw, a kisusia thei lo ding, Daniel a lian 2:44 a, cikmah hun a kisusia thei lo ding a kip eite in i ngah ding hi, ci. Tua hi in ah, kiling ding den a, a kiling thukhenna maw, thukhenna tawh a kiling ding mawhpaihsakna om himah leh, tuate khempeuh in ah a tawpna siansuahna maw, haihkhiatna hi a, a kiling lo gam eite ngah ding om lai hi, cih pen tuni in ah a thak in ah eite in ah phawk ding hi hang. Tuate khempeuh pen tuni in ah eite lungsim sungah om a, Jesu Khrist hang bekbek mah tawh suak ding ahi ve maw. Den a eite a ding in ah hong thuaksakna le hong thumsakna tungtawn in ah nang le kei in ah ama sunga i om sung teng in ah amah thukhenpa in ah nang le kei diktatna hong pia ding a, a kiling lo gamah eite om ding hi hang. A tawpna lungdam kipak ni. Hebrew in eite a ding in ah Pasian nasepna a lamdang khempeuh thuhkikna in lungdamna lah ding le a kilawm biakpiakna piak ding gen hi. Hebrew a lian 12:28 le Hebrew a lian 13:15, 16, tuate i sim ciangin ah maw, Pasian tunga a santak cing biakpiakna koici bangin ah pia ding i hi hiam? Guai, a hun tun taktak ciangin ah tua pen hong kicing mahmah ding hi. Lungdam ko i cih pen mate, a Lai Siangtho bek tawh zong ci mai ni, i simna tungtawn bek a Pasian tungah kilungdam a kiko thei hi lo ve maw. Pasian tungah i lungdam koh theihna a thuk penpen ah nang le kei i tuahkhak thute tungtawn pan hi maw. Tua hun ciangin ah i lungdam nading pen bang hiam cih leh, Jesu Khrist tungtawn a diktatna i ngahna, ama i hong sepnate a taka i muhna le maw, tua tungtawn in ah eite in ah Pasian tungah biakpiakna nei ding hi hang. Thuciam Lui biakpiakna ah gangawh biakpiakna pen mihingte in kisikna le lungdamna limlahna hi a, ahi hang hih biakpiakna pen a piapa lungsim sunga lungdamna le kisikna mitmuh theih ding sepna hi lel bek hi. Pasian in Late sungah kamsangte tungtawn amah lungdamsak nang pen ganhing sisan peuh hi loin lungdam kipak a gamtat hoihna le diktatna cihte bek mah ahi hi, ci ve maw. Jesu i Pasian maw, lungdamsak nadingin ah, ci ve maw, lungdamsak nadingin ah tua biakpiaknate hi masa lo a, gangawh biakpiaknate hi masa lo a, ahi hangin ah tuate hi loin ah ci, lungdam kipakna, lungdam kipakna cihte ama i sepna hong makaihna tungtawn a tuate tangko a ama tungah lungdam kipak a maw. Tua bek tham lo in ah gamtat hoihna le diktatna cihte ahi hi. Late 50 a neu 7 pan 23, Isaiah a lian 1:11 pan ah 17 i et ciangin ah tuate hi ci, hih tengah hong kilangsak hi ci ve maw. Biakpiakna ka deih kei a, thumanna ka deih zaw hi cihte zong maw. Thumanna i cih ciangin ah Jesu i hong sepsaknate tua i tel a, tua tungtawn a i phawk i tuahkhak thute hi maw. Tua hi a Paul in zong van biakbuk sunga om Pasian pen ama deihna ahi phatna, mawhpulakna, lungdam kohna le gamtat hoihna cihte biakpiakna manna taktak tawh biak dingin hong zawn hi. Leitungah hih biakpiakna teng i piak ciangin vantungah Pasian kilungdamsak hi. Hih hanthotna in Hebrew sunga Jesu min a kipulakna khempeuh ah sapna a om khempeuh dawn ding hi a, tua banah ama hatthotna hangin gamtat hoih i zom paisuak ding hi. Lungdam kipakna. Inah, hih takah bang om hiam cihleh, Pasian i Jesu i hong sepsakna tungtawna tua i telna tungtawna lungdam kipakna. Maw, lungdam kipakna in bang hiam cihleh, ama i hong sepsaknate i gena, amah i pahtawina pen hi ding hi ci. Maw, Hebrew a lian 13 a neu 1 pan 6 in zong a hoih gamtatna le eima neih peuh hopsawn ding zia hong hilh hi. Jesu in eite hong it mah bangin eite in zong unau bangin ki-it kikna lak ding, thunuam ding, thongkiate veh ding, nenniam thuakte huh ding, zualzanna le huaihamna pelh ding cih thu ahi hi. Hih lungdam kohna thu ah maw, bang hiam cihleh, Pasian i sepna eite tungtawna tua bek tham lo inah, tua tungtawna mite tungah hopsotna, a kisam mite huhna, vehnate ahi zong inah tuate gamtat hoihna tua sungah hong om ahi ve maw. Tuate khempeuh pen Pasian tungah lungdam kipaka i zat ding ahi hi ci. Kai le, i sinna tungtawn inah, tawm conclusion dan inah bawl leng, Jesu Khrist i hong sepsakna tungtawn inah a tawpna ah amah siampi lian pen hi a, thukhenza inah amah hong din ciang inah nang le kei pen Jesu Khrist pen tapa u za ahih mah bang inah nang le kei zong i hi ding a, tua thukhenna ah eite zong i om ding a, tua inah Jesu tawh a omkhawm, a mapang khawm i mah lama om i man inah nang a ding inah, kei a ding inah bangmah kihtakhuai om lo inah eite gualzawhna kilat nading hi. Tua tungtawn inah Pasian tungah eite lungdam inah kipak ni cih maw, hih teng pan inah hong kilang hi. Gen beh nop ahi zong inah, behlap nop, dot nop khawng om diam? Satan le van migilote zong Khazih le a mite in thukhen hi. Paul in van mite nangawn thukhen ding na hih lam uh thei lo na hi uh hiam? Judah in amau aana neih huam sung bekah om loin a omna panun a paikhia vantung mite zong leinuai khuamial sungah sikkol kibulhin amau thukhen ding ni ngakin Pasian in a koihcip hi. Hihte, thukhen nadingah zong nang le kei inah tua thukhenna i om dinga, himah leh tua thukhenna inah nang le kei i diktanna, maw, Jesu Khrist tunga i diktanna tangkumpu inah nang le kei a ding inah midang hi peuhmah lo, a dang hi peuhmah lo ahih man inah tua inah, nang le kei a ding inah lungdamna le maw, gualzawhna hong latna hi zaw ding hi cih hih i lesson i thupuak pen hi maw. Behlap nop i nei lai diam? Kai le om not kei a leh ken, lungdam kohna thungetna tomno khat hong nei ning ei leh. Halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Jesu aw, nangmah i sepna, nangmah palai le tuni inah kote mawh nei himah le ung nong it nong tatkhiatna tungtawn inah Topa, thukhenna ah nangma tungtawn a diktatna ka ngahna uh le gualzawhnate tuni inah Topa Pasian aw, a thak inah mailamah ka tuah lai ding thute uh nangman nong sinsak man ah lungdam ung. Hihte khempeuh ka nuntakna uh a om a, kote in muhna tawh kalsuan lo inah upna tawh vantungah nasepnate Topa Pasian a thak inah lungngai kik a, Hebrew sungah Paul i gelhte mailamah ka tuah ding khempeuhte ah zong Topa lungmuang kip tak inah Topa nangma deihna banga nungta a, ka thupuak le ka theihte uh nangmah tungah lungdam ko bek tham lo, mite tungah hawmsawn a, a kisamte huh, panpih, lamsang a domto thei dingin ah na tanote khat ciat thupha nong piak nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin nangmah khut kawk muanhuai sungah kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Naupangte i ngak kawmin ah mate mai hun sehna hong zasak pak ning ei. Mai kal ciangin ah i chairman hong sepsak dingin ah Lian Niang No. Tua ciangin ah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Tang David Muante. Tua ciang gamdang tangthu hong gensak dingin ah Siama Sen Ni. Tua ciang ah Pasian min phatna hong neihsak, innkuan la suak ve maw, hong neihsak dingin ah Siama Vungte innkuan. Hi dingin ah tua ciangin ah mai kal ciangin ah quarter cin ahih ciangin ah birthday la hong saksak ding pen Siama Cing Boih le Lian Hu Cing hi dingin ah, tua ciang ah birthday tawh kisai maw, thu hong gensak dingin ah Sia Thang Khek, tuni kikhawm lo ahih teh, ngaihpihte in na gen kik le maw. Cih dan hi dingin ah tua ciang mai kal ciangin ah, i lesson kamlon ngahte zong ahi thei zahzah in ah, cih sawm ni maw. Nungkal a sang, nungkal a sang ci, nung quarter sangin ah a tamzaw a, a ci thei kim dingin ah kei bang lamen ning ei. Tua teng hi in ci-in ah tu-in ah, naupangte tung panin ah la le kam nga a ngaisuak hi pah ni. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Hih ciang dong hong tonpih biak Pasian min i phat hi. Tu-in ah siangtho biakpiakna zomto dih man ah i tutsa manphatna la Topa in siangtho sungah om hi. Sakhawm ni. Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sungah om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un a mai-ah. Dai dide in om ta un a mai-ah. Amen. Vekpi ding khawm ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tungah zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Thungen ni. Van a sang bel nam kong piak uh Topa aw, nangmah nong it mahmahna hangin Topa, nangmah le ko mihingte kikal ah Topa, Sabbath hun nuam khat nong koihsak a Topa, tuate nong muhsak nong zatsak manin Topa, tuni-in na min siangtho kong phat uh hi. Topa aw, tu-in ah sun hunpite ka kipan ding uh hi. Topa, hih hun sungah Kha Siangtho makaihna ngahsak inla, Topa, kisa ding late, kigen ding thute le Topa, mimal kimciat na Kha Siangtho makaihna nong ngahsak ding uh ding ka Topa Jesu khat bek min suangin ka hun ka vai khempeuh le ka nuntaknate hong kiap hong sang van a mang hong piak Topa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath ci-in ah na vekpi un Happy Sabbath ci-in nusiat masa ing. Tuni-in ah Topa thupha sanga mate, biakinn lam hong zuan a tate khempeuh Topa in Sabbath thupha hong buaksuk ta hen. Nakpi takin ah lungdam hang. Khuahun hoih lo, khuahun sia kawmkal ah Topa in thupha hong pia in ah Sabbath-te khat khit khat zang thei zel ahih manin, i hamphatna lam zong a phawk thei tek dingin ah hong lamen ing. Khai le, i kipat ma-in mate, maithak muakna nei nuam i hih manin ah, hih ZAC pawlpi ah mate, ka khatvei kikhopna hi, ci-a khatvei a kikhawm pan khawng hong pai kha i om khak leh hehpihna tawh nong din nading un ah hih lai mun pan hong thum ung ei. Mai na piaksak vo. Na min tawh, na khua, na kham khua tawh, tua ciang Malaysia na omna tawh. Kei pen ka min pen Mungpi hi maw, ka minpi pen Cin Khan Mung hi a. Singunau, ka omna khua pen Singunau khua hi. Na pianna maw? Ka pianna uh pen, kei pianna lian pen Khalkha hi na, ka omna uh pen Singunau hi maw. Na pawlpi uh? Ka pawlpi lui uh pen AG hi na. Ka sangkahna uh pen bel Seven Day sang mah hi Singunau maw. Tun ka omna pen PJ ah, PJ ah na sem maw. PJ pan hong pai maw. Mungpi pen mate, midang hi peuhmah lo. I church member hi na, nikum sawn hi ta mai ding ahi ve mate. Tua a Pastor Wong in ah, Sia Thang Khek i Bible study piakna tawh maw, Pastor Wong in ah, tui hong phumsak in ah, amah i pawlpi ah member khat ah hong lut hi na, amah i nasepna a tuamtuam tungtawn in ah Sabbath off ngah lo bek tham lo in ah, a ngah sunsunte zong a nasepnate paikhiat lem lo ahih manin ah tuni in ah eite tawh hong kihel thei bek ahih manin ah lungdam hang, Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Amen. Tangval lai maw lawm? Tangval lai hang in. Kum bangzah, kum bangzah kim? Tua zah lian ciam lo maw, tua kim? 35 kim hi ngei. Aw. Tam nai kei lua, tawm lua. Na pa mate khong 40 tam mahmah. Lungdam ei, hun nang ah ciang kikhawm zel lo maw? Topa'n thupha hong pia hen la, biakinn lam nong nawh zot nak a le na lang ding zong om lel ding hi ei. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen aw. Hale guai, i tut zong sawt pian tai na mate. Lamakaite in etsak un la, ZBC 315 i vekpi na dingin sa ngeingai ni ei. Vekpi ding khawm ni le. Thungetna hun pha hi a, lungsim i niamkhiat ciang, i lawm le Honpa Jesu kiang i kikhop ciang, amah hun a ngah ding muanna tawh zuan leng amah, tua lai a va kihel leng, damna zatu hi pah. Thungetna hun nuam, hun nuam thungetna, tua lai a va kihel leng, damna zatu hi pah. Thungetna hun pha hi a, ze-etna a thuakte, Honpa leng a a dana uh hong puak uh teh, amah hong khasiatin hong paisak i haksatna, tua lai a va kihel leng, damna zatu hi pah. Thungetna hun nuam, hun nuam thungetna, tua lai a va kihel leng, damna zatu hi pah. Thungetna hun pha hi a, Honpa a hong pai ciang, a mite ngai dingin a amah hong om ciang, i haksatna teng khempeuh i va puak ciang amah, tua lai a va kihel leng, damna zatu hi pah. Thungetna hun nuam, hun nuam thungetna, tua lai a va kihel leng, damna zatu hi pah. Thungetna hun pha sungah a thupha i ngette, pel loin ngah ding cikip takin i up leh, nopna kinipna sungah beisa ding i ana, tua lai a va kihel leng, damna zatu hi pah. Thungetna hun nuam, hun nuam thungetna, tua lai a va kihel leng, damna zatu hi pah. Topa zahtakna tawh khukdinna thungetna nei khawm ni. A siangtho, a siangtho, a siangtho ci-a vanmite phat cim loh. Kote hong bawl a, hong it a, hong tankhia ka biak ka Pasian, tuni-in ah na biakbuk siangtho sungah ka hihna bang un ah Topa Pasian hong pai hi ung. Ka mawhna hong siangsak thei ka Pasian nangmah na hi a, ka lungsim uh nangmah tawh hong kizomsak thei ka Pasian, tuni-in ah nangmah kiangah a thakin ah hong ki-ap ung. Kong biakpiaknate uh a siangtho a namtui in ah Topa nangman hong sang a, hong paina tate khempeuh Topa, mawhmaina, lungdamna lianpi tawh inn lam ciah a, nangmah thuthukte tawh Topa Pasian aw, lungnuam suahtakna a ngah dingin ah mimal kim nangman thupha hong piaksak ta in. Thungetna hunpha Topa nangman nong pia a, ka pianna, ka khua, ka tui, ka gam, ka minamte ka phawk uh hi. Kumpi hoih hong piaksak in. Natna sia lanna Topa Pasian nangman kem a, cidam takin ah Topa na tanote nangman thupha pia, na ompih nang leh, aw ka Pasian Topa, ka u ka nau, ka pawlpi mipihte zong Topa cidam takin ah mailam a nawt theihna un ah nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah Topa Pasian na tanote ka belhna uh gam Malaysia kumpi a leitang mahmah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Bek tham lo-in ah Topa Pasian, ko na tanote zong nangman thupha hong piaksak in. Ko a dingin ah na hong sepsak ahi UN te zong na palai nasem a tuamtuamte zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Nangmah hoihnate na tanote tungah Topa ni bangin hong tansuk ta in. Na Kha Siangtho in hong makaih in. Tuni-in ah Topa lungdam suakta takin ah cidam takin ah nangmah biakpiakna nei thei hi mah le ung, leitung mun tuamtuam le pawlpi sung panin ah Topa dam lo ahi Siamah Lian Vung USA, Nu Thian Nem USA, Nu Cing Khan Lun Batu Arang, Nu Ni Hau Niang Cheras, Siamah Hau Nu Kawlgam, Pa Thang Khan Lal Kawlgam Tangsangpi, Pi Ma Engi, Pi Engi, Pastor Malsawm Zi Kawlgam a omte ahi zongin ah Topa, natna tuamtuam tawh a om ka lawhkhak loh Topa u le naute zong om ding hi. Topa Pasian, damna Pasian nangmah na hi a, natna a tuamtuamte hi mah leh a damsak thei paragu lian pen nangmah khut sungah kong ap hi. Topa amaute natna nangman damsak thei a, nangman kem a, a damsak pa na hihnate a thakin ah Topa nangman hong musak ta in. Aw ka Pasian Topa, hihte bek tham lo-in ah tuni-in ah thongkia i Tang Thang Kap Tuang, Tang Suan, Suan Kimte ahi zongin ah Topa, omna ka theih loh Topa, Lian Ngaih Khual ahi zongin ah Topa nangman hong ompih ta in. Thong sungah om na tanote nangman ompih a, tuni-in ah lungsim suahtakna tawh nangmah kizopna thakte nei a, cidam in ah Topa Pasian nangman nong kepsak nang leh omna mun ka theih loh ahi Khual zong nangman ompih in, a omna ah Topa nangman kem a, nangman Topa a nuntaknate nong kepcinsak nang leh nangma hoihna mu a sawt lo-in ah a omnate thei in ah Topa nangman nong makaihsak nang nangma khut sungah kong ap hi. Tuni tu hun in ah Topa Pasian aw, nangma thu a tangko ding Pa Piang zong ka phawk uh hi, nangman kem in, a muk a kam hong zatsak in, na minthan nang le na gamzai nang in ah na tano Topa nangman hong zatsak in. Hong pai na tanote khempeuh adingin ah Topa kha lam thupha lianpi Topa Pasian aw, ka ngah theihna un ah na ta nangman hong zatsak a, ka hunte uh a bul a lai tawp dong Topa Pasian nangman nong zat a, nong makaih nong gualzawhpih nang Jesu min tawh lungdam ko kawm na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Hale, langpi om lo ahih ciang a sa ding om lo hi in cin, sumpi hanthotna lamah paito nuam i hih manin ah sumpi hong donsak dingin ah Sia Cin Ngaih le Tang Pau Neu, Tang Pa Pau Neu. Amau gel na kisim gin mahmah le maw, sumpi thong, sumpi dong dingin ah. Tu-in ah sumpi hanthon ding pa a sam hi ni. Lungdam mahmah ei. Tuah pha vat ing mate. Ina Sabbath muak lo zong sawt sim kei bang pulpit tua ka kah lo bang kum thum cingin um mai veng aw. Ina Topa hoihna tawh tu zingsang hun pha khat makaite in gelsak ahih manah lungdam ing. Ung gel ma ci ni, siate ung gel ma biakinn kong pai ma ci ni maw, inn pan ka kithawi liana lawmte pau le vision khat ngah kai ve, thusuak khat maw. Tun kikhawm inah mi la tam khol lo ahih teh sumpi hanthawn hong kisawl khat le ci mikmek, ka lungsim a suak mikmek inah. Tua teng pana bang gen ding ka hia le cinah Lai Siangtho mun khat zong ka lungsim ang suak pai maw. Inah tua ung kisawl khak zenzen le cih khat ka lungsim a om mikmek pong maw. A khat vei kikhawm sunsun a kuan sawl sam dei a ci. Kei le kei kisuang zona ka lungsim a suak mikmek inah tua ung gen khe vat hi ngei maw, lungdam mah mei. Inah Mate a lian 6 a neu 20na maw. Nget in a nek theih lohna, gutaten a luh theih lohna vantung gamah na sumte uh na khol zo un cih ka lungsim ang suak inah tua tomno khat maw, ung gen nuam ing. Tanglai Israel hun lai inah mipil mahmah a kisa le mipil mahmah le kumpi minthang a sem Kumpi David tapa Solomon inah sum na khol lua maw. Leitungah ahi zong leitungah sum na khol lua ve. Khol cih taka khol inah kumpi khempeuh lakah Solomon pen a hau pen le a pil pen inah pilna zong Pasian piak pilna hi inah kumpite thuhilh nading ahi zong mizawng, migenthei, siahdongte a kipanna khempeuh hilh theih nadinga Lai Siangtho paunak tampi tak natin tua khit ciangin zong neih le lamah zong Pasian inah thupha na pian leitungah kumpi lakah zong a hau pen na hisak hi. Amanah koi a khol hiam cih leh vantung gamah na khol lo ahi ve. Solomon in maw, a taktak cin a tawpna lampi ah en suk kei leng maw, vantung gamah na khol lo ahi. Leitungah khol in a hau mahmah in ama hauhna, liatna le a vangliatna khempeuh pen mi a en dinga gam tuamtuam pan zong kipai ci ni maw. Inah kiphasak. Kumpite tawh kizop theih nadinginah a kiphatsakna tawh, a kihsakna tawh, a pilna siamna tawh, a hauhna tawh gam tuamtuam, kumpi gam tuamtuam tawh kizomin ngun le kham kipuakin kum khatin a suaitawi in bel 1400 cih khawng mate khatin kiciamten cinah kum khat, kum 40 a sep hi ven, kum 40 ah a suaitawi in ci leng tawmsan dek lo dei ve maw. Nak tam mahmah dei ve. Leitungah khol tak cianginah Pasian lungkim lo ahi ve maw, a piapa Pasian, i biak Pasian lungkim lo ahi ve. Israel gamah cimawh meigong, mizawng, migenthei tampi tak om ahi ve. Meigong taka a kipan khawhsa kham zo lo, buhvui, mangbuhvui zuk cih khawng mate, an sang kaikhawm tampi tak omna, tuate pen na hawmkhia leh ama neihsa pen a hauhnate ngetin ne lo dinginah zong kekseu lo dei ve. Tua bang a kalsuansuan, a kalsuansuan tak cianginah kum tampi a cin khit cianginah ama neihsa le a hauhna le a liatna teng koi a tunga le guai? Ngetin nen kekseu ci le Babylon gamah kipuato ahi ve maw. Biakinn nangawn kihaltum a, neihsa teng biakinn sunga na manpha, van manpha teng Babylon gamah kipuakhia to. Bang hang, bang hang kipuakhia to? Vantunga man khol loinah leitungah ama pilna siamna le hauhna tawh, minthanna tawh a khol maninah Israel mi tagah meigong cimawhte man hehpih lo mawk ahi ve. Hehpih loin vantungah sumkhol nuam lo ci ni maw. Tuate piakkhiat leh vantungah sumkholte vantungah dai leka i Kawlgam khak, US khak dana sum kikhak hi loin leitungah mi cimawh, mi genthei khat i unau sanggam ahi kekkek lo hang, pek khat pek nih na piak zawh pen Pasian a dingin sumkhol hi hang a. Solomon in ama hauhna a gam sungah kumpi kum 40 bang a sep sungah cimawh meigong mi tagah hehpihna nei lo mawk. A zi thu khawng mang hawihawi maw, tawpna lamah. Inah Pasian in aman zong mite hehpihhuai, mizawng mitakate hehpihhuai sa lo ei cia, Pasian in zong a tawpna mah zong hehpihhuai sa khol lo ei. Inah Babylon gamah Israel van manpha teng, kumpi na manpha teng a kipuaktohna pen Solomon inah a mipite, mi gentheite a hehpih lohna hang hi cih khat maw? Gen nuam ing. Ei zong i theih zah inah vantungah i sum i kholnop a ahih leh i kim i nai a cimawh genthei ahi zong mate, it dingah kilawm, itte it tuak, piak tuakte piak ding. Unau sanggam bek hi lo, Lai Siangtho na vengte na pia in, na sanggamte na piak leh zong kuamah kitheisak ken. Ahi zong na vei lama na piak, na tak lama pa theisak ken cih khong maw? I piakkhiatna pen kisial lo ding. Na i piakkhiatna tungtawna Pasian in ong pia hi inah, kei zong ang kiphat hi keng inah, ka hih zawh zah ciangciang tawh biakinn ka tun zawh loh hang maw? Mi ba ka hih setsat zawh loh hang inah, inn lamate hi ta le unah ka et sunsun zong om. Kei cihmawh hun ciang zong upmawh loh vanlai pan mangkia tawh kibang inah, ka unau ka sanggam, ka tu lam, kei lamte cin hi maw, kei lamte cin inah, upmawh loh ka kisap hunhunah ung pia zeuhzeuh mawk ve, a lamdang. Zan ni zan hal teng bang maw? Inah ka ngah khak ciang kei zong, aw, Pasian in kei mangngilh kei ve, cinah nakpi takin Pasian tungah zong lungdam ing. Tua ahih maninah i sumte i angip sung khawng mate, i beng sung khawngah i khol venvan pen Pasian hong piak thupha hi a, a kilawm zah ciang mate, a kilawm ciangciang pen Pasian a dinginah piakhia in zangkhia leng, mi a dingin phattuamna khat teitei mate, a hauh zawh nading, a nuntak zawh nading ahi kei phial zong, ni khat ni nih a kisam sum leitawi nuamte ahi phial zongin, tuate hehpihna mate i neih leh Pasian in zong ei hehpih dei ve. Solomon in a mi cimawh, mi gentheite a hehpih loh takteh Pasian in zong mawk maisak tuan lo ve. David tungah, ka thupiak le ka thukhamte, ka ngeina kipte na zuih uh leh na khang tawntung un hih Judah kumpi gam, kumpi tokhum pen kuaman luah thei lo ding hi, ci ve. Ahi zongin ka thu nung man kei uh a, ka thupiak, ka thuciamte, ka ngeina kipte na zuih kei uh leh hihte kip zenzen lo ding hi, ci. Tua ahih maninah piakkhiatna i cih khong, itna, ngaihna, deihsakna mah i neih kei a, veina i neih kei leh kipiakhia ngam lo mate. Ngah ding lamet bek a i piak mawk leh ngah kik kei leng i lungsim ton kei dih ven maw, na kisa mahmah ve. A hang ngah kik ding pen Topa tung paninah ngah kik ding lamen zaw ni la, hehpih dingte a kilawmte hehpih ding. I hehpih kei Pasian in Israel gam khong bang pen a mitnau laita banga kipai ve maw, Israel mite pen. A hang a hehpih loh takteh mihing sa kine dong nangawna Pasian in gakcip thei maw. Hinah biakinnte bang zong i cihmawh i gentheih i lau ciang biakinn khawng kizuanin kilip kha pai ve. Ahi zongah biakinn ah Pasian hong om nawn taktak kei leh biakinn zong a khiatna om tuan lo mate. Satan mahmah zong biakinn ah na pai ven, Topa Jesu a ze-et dinga mate, biakinn ah na paipih lai ve maw, Satan in Topa Jesu. Hinah biakinn sung khawng a van teng kila, biakinn khawng kihal citeh Pasian inah a mite nin lua le vei bangci dia thuman loh luatna a muh takteh Pasian in biakinn taisan inah, biakinn ah dawi bia mi, Pasian thu um lo mite inah ut banga gamta inah biakinn sungah nate la, biakinn sungah mi that kap lum, biakinn haltum cihteh biakinn pen a vanglian mahmah biakinn ahi hangin Kha Siangtho in a luah kei ahih leh a hawmpi maw, a hawmpi suak. Tua mah bangin i nuntakna sungah itna veina tawmcik khat mate, nisimin bel kinei zo khang. Inah tawmcik khat unau sanggam ahi zongin mate, pawlpi sungah khat en pian ding ahi, a ngah bekbek ding bek ngaihsun lo ding, tawmcik zong i zek khia pian ding. Solomon banga kumpi Hezekiah banga kholkhol inah gam tuamtuam pana ama hauhnate ki-en ensakin aman zek khia mahmah lo ih cianga Topa hei ve, na si ding hi ci-in ah kamsang Isaiah sawl in na si ding hi ci ziau mawk ahi ve. Tua ta kisik lua in kawmlam le ngat beubau in ah thu deihtaka ngen in, Topa aw, ka nasepsa a hoih sunsunte beek ung en kik in, ung phawk kik in na nasem pa cih teh Pasian in ah hehpih in, pai kik in la kileh la, kumpipa kiangah kum 15 na nungta ding hi ci. Cih teh a bawlsa nate, i hih, ung piaksa nate, thuphate pen i kisak theih piai leh tawm lengtong pauno in ah hauhnate, minthannate khut tumlum le mate khut sung hum khat bang le li a cih banga i nuntaknate tua banga a bei ziauziau hi in ah, hau mahmah, cidam mahmahte zong a tuk a kithal tuk a kisi hi in ah, piakkhiatna i cih khawng zong i gen zong hi, tuate en zong sin pian pah leng zong tuate Pasian in zong ung hehpih in ah, Pasian i nungngat pen Pasian in zong ung hehpih dek lo. Mate kumpite nangawn bawngtal banga gam sung khawng a hawlkhia thei i biak Pasian in ah, tu in ah leitungah i hauhna, i pilna, i siamnate khol loin hawm theihna mun khat peuhpeuh ah hawm leng tua pen vantunga sumkhol i hi zaw a, i piakkhiatna tawm le ni khat ni ciang, Sia Do Khup in mate na phalzah pia in vantung na tun ciang na hawmthawh kha ding hi ci-in. Tuni-in ah i phalzah ciat maw, Pasian adingin pia in ah leitungah khol loin vantungah sumkholte hi dingin Topa in mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Hih bangin Pasian min phat thei ding hun pha le damna hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tuni kong sak ding la pen ahih leh Topa nang deihna cih tawh Pasian min phatna hong nei ning maw. Ka nuntakna ka lungngai a, ka hihna peuh a lungkimna om lo. Lumin tu-in ka pai zongin kicing thei lo ka ngaihsutna kia tawh lungkimna om kei Topa. Topa nang deihna, Topa nang deihna bangin hong piang zaw ta hen. Ka tup ka sawm ka ngimna, ka geelna ka ngaihsutna, Topa nang deih bang hi hen, nang deih bang piang zaw ta hen. Ngaingai leng lungkim semsem, lungkim om lo ka nuntakna sungah khat veivei nopna ka tuah hang, kicing hun ci om ngei lo ka nunna. Aw Topa nang tawh lo in. Topa nang deihna, Topa nang deihna bangin hong piang zaw ta hen. Ka tup ka sawm ka ngimna, ka geelna ka ngaihsutna, Topa nang deih bang hi hen, nang deih bang piang zaw ta hen. Ka lunggulh ka ngaihsutna, Topa nang bek hi ta hen. Oh, sun suah zan khua ka lunggelna na thu na la bek hi ta hen. Oh, nang a ding kong ki-ap hi. Topa nang deihna, Topa nang deihna bangin hong piang zaw ta hen. Ka tup ka sawm ka ngimna, ka geelna ka ngaihsutna, Topa nang deih bang hi hen. Nang deih bang piang zaw ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Vekpi dingto in ah phatna la sakhawm ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpin zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Itna sang pen tawh nisim ka nuntakna hong kem kong biak Topa ka Pasian, nong kepna le nong cinnate hangin zingsang a kipan tu ciang nangmah in na tate nong cing a, Pa Pasian, nangmah nong piaksa thupha lak panin ko i hih zawhzah ciat nangma mainuai-ah Topa kong lui uh hi. Pa Pasian, hih sumte in a man nei sum suaksak inla, sawma khat ahi zongin, sawma nih, lungdam sumpite ahi zongin, cihpiaknate ahi zongin, sumpi tuamtuamte a kipan Pa Pasian a kibangin nangmah in hong sansak inla, a khen zote hi taleh, a khe zo nai lote hi taleh, Pa Pasian, khiatnopna lungtang nei theisak inla, a tawm a tam ci kong ei Topa, phalna tawh kong piaknate uh Pa Pasian, nangmah in hong sansak in. Piakhiate tungah Topa, nangmah in a sep a bawlna ah, a tup a gelna ah mavanna teng ngahsak inla, ngetin a nek theih lohna gutate in ah a luh theih lohna vantung gamah Topa sumkhol hong hisak in. Mimal kim tungah nong piak thuphate a zat siamtate hong suaksak in. Piakhia mimal kim tungah Topa nangmah in a zah tampi in hong thuhsak inla, cidamna, pute maipha ngahin sep le bawlna, lawm le gualte mai-ah maipha ngahin, nangma mai-ah maipha ngahin, innkuan sungah kizang sum zong pai zong mimal kim tungah Topa nangmah in lungmuanna le khamuannate nong piak ding utin, ka Topa Jesu min suangin nong piaksa sumpite le ka neih lai hun khempeuh nangma khut kuang muanhuai sa thakin kong ngap uh vanglian kong biak Topa ka Pasian. Amen. Khai le, lungdam mahmah ei mate. Kisehkholhna a om lo hangin ah, Pasian min phatna zong Niang Lian Niang No in neihsak mate, a thu zong hoih mahmah. I sumpi dong gel zong a kiseh hi tuan lo, ken ka muan mahmah nih ka seh hi na. In khau bang kisut leu bel a zo zaw sawn ning thei pak kei mah in kei bang. In lungdam mahmah ei, Topan thupha hong pia suk ta hen. Khat veivei kisehkhol se loin kigingsa takin pai in biakinn pan kici ziauziau ding zong a hoihna khat om sang. I veka kiging pah zihziah in maw. Ia, sumpi hanthawn pa bang a kiging sang pai hi lian ahih ciangah ngah kha hi pai ve. Ci dan ahi maw. Ina, tuna, hunpi lam pai ding ahih manin ah, hun zang ding pa Lai Siangtho teelna nong suaksak nai na, Mangpi. Mate a lian 6, a neu 9 pan 13. I vekpi in simkhawm ngeingai ni ei, hun zang ding pan la sawt zang khol ken cin. Ei zong sim le ngaihsut i thuah theihna kawm dingin mate. I vekin sim ziahziah ni ei, a pan a pan dawksak o le. 9 pan ci leng maw. Khat, nih, thum. Tua ahih manin thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen un. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho kizahtak hen. Na ukna hun hong tung henla, vantung bangin leitungah zong na deih bangin gamta hen. Nisim khamkhop an hong pia in. Kote tungah hong mawhte maisak mah hong, ko mawhna zong hong maisak in. Ze-etna lian hong tuaksak ken, gilo kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung ta. Amen. A gen ding, a ngen ding hi. Kibang kei ziazua tak ei mate. Manglai in ho sim di a le. In tua i gen teng aman gen kik ding mate, tua ahih manin ah naupangte zong na phiaphia lo ding maw. In hoihtaka tu sitset ding. Tua ciang i nu le paten zong hoihta thu ngai ding in ah, i thu ngaih kawmkawm a i tate khawng en giaugiau zel ding e maw. In en thu ngai in amau a nung khawngah na phe kei cih zong hoih tuan lo. Amau zong thu ngaisak ding, en zong ngai ding. I veka innkuan a ngaikhawm ngeingai ding. Tua le thugente a ding zong nuam mate. In aih mumu khawng om lo ding maw. Den bang mi thum hawi kai ve lusu ziazia. Lusu la hai lian la dingsak ding ka ci ven. In tua ma deuh in ah saw pawlpi, saw lu ci lo ding in ah khuaiza ci tangtang ding maw nidang ciang. Pawlpi khuaiza a sam hi ni ei leh. Tua khit ciang hun nei ding pan zom to pah le maw. Diakin khangnote ding zuai vo guai. I vekpi a i siam mahmah ding la tel hang ei. Jesu muang leng gualzo in i dau pai ding hi. Late 118. Tua bulphuh in ah la sa ding hi hang. Jesu sung lungmuanna om, nuntakna ciktui zong phu. Shabbat Shalom. Na ziat na bei mate na nung na mai-a te kiangah Topa thupha masa na kici bo guai. Topa thupha, Topa thupha. Topa thupha mate. Bang hang hiam Topa thupha ka ci ka hiam cih leh, i Topa in ah eite hong it mahmah mate. Hong it mahmah in ah Sabbath mihing le ama kikal ah Sabbath hong pia mate. Tua amah a itte in ah tuni in ah amah tawh a omkhawm i hi. Amen. Tua thupha Sabbath nopsakna, shalom, daihna, cidam ludamna biak Pasian in ah mimal kim tungah thupha hong piasuk ta hen. Hih ci banga mate, cidam ludamna hong pia biak Pasian min ka phat masa hi. Tua bek tham lo in ah mate, hong nek ngaih ci ni, taksa kha lamah hong nek ngaih mahmah hi. I siate upate tungah zong lungdam mahmah ing. Kicinna bangmah om lo hi mah ta se leh hong pattah nuam ngiat ahih manin ah tua zong thupi ka sa mahmah hi. Ko zong ken kuan vua kikhawm zo lo ding a kilamen pian khuh theuhtheuh den. Tulai buh khuhte pen dam nuam kha lo mate. I gawl tak seuhsauh kei koi ci dan a le gen zong gen thei kei mah ing. Vaisah mahmah khat in om. Ci ni in ah hi mah ta se leh tuni in ah biakinn zuan thei hi man in ah ei hoihna hi lo biak Pasian min phat semsem lai ta ing. Dina i sim mate Lai Siangtho bulphuh Mate lian 6, a neu 9 pan 13 pen i Topa Jesu in ah bang hiam cih leh thunget dan ding pen a hoih khop lian a hong piak hi. Hi mah ta se leh ei mihingte in bang ci hiam cih leh i deih i sap tam kei mah tawh nget thuahthuah, nget thuahthuah nuam kei. Ci ni in ah tua i nget thuahthuahna sung panin ah bang ci hiam cih leh Mate lian 7 in ah ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi ci. Ci napi in ah ei bang nisim naisim thu ngen hi den mate. Bang hangah ngen un ci napi in ah eite in bang hang i thunget khempeuh bang hang ngah lo hi hiam? Mate, ngen un ci napi in ah bang hang in ah eite in ngah lo hi hiam? Dotna mate. Tua dotna pen tuni in ah i thungetna hong daltan thei nam guk cih thulu en suk ding hang mate. A masa penpen in ah ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi ci napi in bang hang i nget khempeuh ngah lo hi hiam? Tua ahih manin ah hih i thungetnate hong daltan thei nam guk sung panin ah nam khatna bang hiam cih leh lungsim takpi pha lo a thu i ngetna ci. Lungsim takpi pha lo a thu i ngetna. Lungsim pha lo a thu i ngen kha zelna guai. Khatvei teh thu ngen kei sam mah tawh pai daudau, pai daudau kei a hang khatvei ciang i koi hiam aw khat thakin khual leng i tunna khong kimangngilh thei mate. Na tua ci khau na leh khatvei beng biakinn sung khawng i pai ciang zong thu kingen kei napi in i siaten bang gen hiam ci in ah i thunget pen i lungsim a om lo. Biakinn puak khat peuh a om maw, ei kia leh den ciang bang hih ding ka hiam? A dang khat in hong nelhsiah pahpah mate. Tua pen bang hiam cih leh i lungsim takpi pha lo a thu i ngetna hang ahi hi. A telsiam ni in ah Topa'n thupha hong piasuk ta hen. Isaiah lian 29 neu 13 en ding hang, Lai Siangtho mun hong pha neuhneuh dei ding in ah i et khawh na ba le maw. Isaiah a lian 29 a neu 13. Bang ci hiam cih leh Israel, Pasian in Israel mite a genna hi. Tua ciangin Topa in amaute lungsim kei tawh kigamla napi-in, hih mite in a kam uh tawh kei kiangah hong pai uh a, a muk uh tawh kei hong pahtawi-in amaute in kei hong kihtakna pen mihingte thupiak a zuihna uh ahi lel hi ci. Israel mite in zong mate, Topa tungah Topa, Topa cici napi-in ah khat veivei ciangin ah a muanna zingsak dah taktak uh muang zo lo mate, a lungsim uh paikhial zel. Tua in ah bang hiam cih leh lungsim takpi pha lo a Topa a zon uh, Topa a naih uh hang uh ahi hi. Tu-in ah eite nuntakna zong bang ci i kisettel ding ah thu ka ngette bang hang ngah lo hiam? Bang hang ngah lo ka hi hiam? cih kisitel le hang pen masa in ah lungsim tak pha lo a, lungsim takpi pha lo a i thu i ngetna hang zong hi kha ding hi ci-in ah ken ummawh ing mate. A nihna Ezekiel a lian 33 a neu 10. Sorry peuhmah ei. Khuh theuhtheuh zel ding ka hih manin ah. Ezekiel lian 33 a neu 31. Tua ciangin nangma thugen a za ding ka mite hong kisutuah uh a ci. Ahi zongin nangma thugen bangin amaute gamta lo uh hi. Amaute a kam uh hoih khem napi-in a lungsim uh ah amau met nading bek ngaihsun uh hi. Thu i nget ciang a mate, thu i nget ciang ahi zong, biakinn i kikhop ahi zong, tanglai a Israel mite bang hileh biakinn kikhop khit ciang a amau tua Sabbath ni khawng pen kikhawm in ah, a nasemte uh ahi zong, a silatte khawng uh zong kikhawmsak ahih ciang a, aw, hih teng kikhawmsak leng tuni a ka sum ngah ding, ka met bawl ding, ka hua cih ding, ka hua cih ding, ka tua cih nading mate, tuni na sem hi leng nasa ngah ding in nga, ahih kei leh tuni na sem leng tua teng tua teng ngah ding nga. I thunget pen i lungsim ah om mahmah lo, met nading bekbek. Tua hi tangah, tangah Ezekiel ah bang ci hiam cih leh Ezekiel kamsangpa in ah, hih na mite in ah na thugente ngai ding hi mah ta se leh ci, a lungsim un ah amau met nading bek. Tu-in ah lungsim takpi pha lo a thu i ngetna, eite i mimal lungsim, i mimal met nading a om ciangin ah i lungsim takpi pha lo hi in ah, tua in ah i thungetnate hong khaktan thei hi. Tua hi manin ah ei hih tak a omte zong mate, khukdin, mitsi kei, gen kei mate, sau, i thunget bang sau to dandan kei. A yang khat veivei ciangin ah i thunget pen Pasian tawh kizom lo, i lungsim takpi le Pasian pen kizom lo in ah, hua ka vau kim teng ah na lengleng thei mate, na vakbai thei. Tua hi i deihna mate. Tua hi manin ah i thungetna hong daltan thei. A khatna ah lungsim takpi pha lo a thu i nget ciangin ah i mai a i thungette en ngah lo hi hang cih masa in ah theisak nuam hi hang. A nihna, i mawhna, i khialhnate thum masa lo. Cih ciangin ah i Pasian kiangah thu i nget ciangin ah ei mimal ci ni, Pasian nasemte zong, Pasian sungah a hat mahmah pente zong na khial thei. Kumpi David, kumpipa nangawn zong na khial thei. Tua hi manin ah ei leltak pen khial thei. Tua hi manin ah thu i nget ding ciangin ah i mawhna in i thum masak kul ding hi. Bang ci hiam cih leh hiah, Late at David kumpipan bang ci hiam cih leh, Late dawng 66, tang 18na, ka lungsim sungah mawhna kem leng Topa in keima thu hong ngai lo ding hi. Tua hi manin ah i lungsim ah i mawhnate in ah sungkhia masa ding. Topa aw, tua sem khial kha ing, tua bawl khial kha ing. Tua hi manin ah kong thum kong tauna sung panin ah nangma hong daltan thei kilawm lohna khempeuh, mawhna khialhna khempeuh ci-a i thum masak ding ahi hi. A telsiam dingin ah Topa'n thupha hong pia suk ta hen. Tua hi manin i mawh i khialhnate pen thum masa hamtang ding. Tua i thum masak loh ciangin ah bang ci hiam cih leh Pasian in ah eite pen bel i nu i pa thu khawng i man loh ciang, bawhlung sui khawng i taisim ciang a, inn i tun ma-in maw tawh, i huan khawng kho samsam e, ke kel an khawng a limci ip khat khawng hi ziau le i nute lungkim ziau thei. Ahi hang Pasian ciang a tua dan hi lo, Pasian ciang a pen i mawhna pen a ciamteh viuveu. Tu le tu in nang tungah hong puak a, dan hong piak pah kei le zong na tu na ta khang a zong mate aman hong na ciaptehsak hi. Tua hi mah tu in zong i lawhcin lohna khat, i daupai lohna khat, nang mawhna zong hi lo thei, i pu i pate mawhna. Tua hi manin ah nang khialhna pen nang na thum masak kul ding hi. Amen. Tua nang khialhna nang na thum masak a leh na thungetnate pen Topa in ah hong ngaidam in ah hong dawng pelmawh ding hi cih Late lai-atpa na at hi mate. Tua hi manin ah Johan a lian 1 a neu 9na zong bang na ci hiam cih leh, ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va puak lehang, amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi ci leuleu. I mawhnate, i mawhnate i thum loh cianga bang ci? Pasian in i mawhnate pen hong maisak lo. Himah ta leleh kiniamkhiat taka mate amah i va zuat, i va naih cianga amah pen migi in ah ci bang ci? I hoih lohnate khempeuh hong siangsak hi. Amen. Tua hi Pasian deih pen. I mawh i khialhna pi mah tawh i va pai ciangin ah, i mawh i khialhnate i thum masak ciangin ah, i Pasian in ah i thungetnate pen mate hong na cingto saksak, hong na dimto saksak ahi hi. Tua ahih manin ah i thungetna hong daltan thei nam nihna pen i mawhna, i khialhna, i thum masak lohna hang ahi hi. A telsiam dingin ah Topa in thupha mimal kimciat pia suk ta hen. A thumna bang hiam cih leh, i thungetnate hong daltan thei a thumna ah mawh maisak zo lohna ci. Nina i lesson ci. I Lai Siangtho bulphuh ah mate, ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangun kote mawhna zong hong maisak in. Tua ahih manin thu i nget masak ciangin ah, en ah i lawm i gual khat tungah i mawhna pen in i maisak masak kul hi. Bang hang en maisak lopi ah Pasian tungah Topa hong maisak in cih pen ei le ei bang hi a, a kikhem hi ta mate. Tua ahih manin ah Pasian pen khem lo ding, ei zong khem lo ding. Tua ahih manin ah thu i nget masak ciangin ah kei tungah hong mawhte, ei tungah hong mawhte maisak masa ding. Tua hi leh Pasian in ah eite mawhnate pen hong maisak ding in ah, i thungetnate pen Pasian in mate, step khat hi step khat hong ngaidam to ding na hi hi. Mate lian 2, Mate lian, hi lo na, Marka lian 11 a neu 25, thu ngen dingin na khuk din uh ciangin midang tungah na hehna uh a om khatpeuh maisak un. Tua hi leh vantunga om na Pa un note mawhna zong hong maisak ding hi. Tua ahih manin ah thu i nget ciangin ah bangte in i thungetna hong khaktan, hong daltan thei hiam? Bangte Pasian in i thungetna hong dawng lo hiam i cih ciangin ah, i thunget ciangin ah en mite mawhna i maisak lohna hangin ah eite mawhnate zong mate i biak Pasian in ah hong maisak zo lo. A masa in ah mite mawhnate pen en i maisak ciangin ah i thungetnate pen Pasian hong dawng ding hi cih a thumna ah. A lina tak ciangin ah i thungetna hong daltan thei a lina pen um taktak zo lo a thu i nget ciang, aw, hih ngen leng hong pia mawk tam maw, ka ngah tam maw, ka ngah takpi tam maw, ka ngah kei tam maw ci a upmawhna mate, muanmawhna, tua i neih ciangin ah ngah lo takpi hi hang. Bang ci hiam cih leh, James a lian 1 a neu 6, ahi zongin na nget uh ciangin hong pia takpi ding hi ci-in muanna tawh na ngen un. A muanglah mite pen huih nunna lam peuh ah a kinil kawikawi tuihualte tawh kibang lel hi ci. Tua ahih manin ah i thungette mate um taktak ding. Tu-in ah i Topa Jesu leitungah hong vak lai-in ah mi tampi tak na damsak ahi ve. Tua a damsakte sung tengah mate, aw, Topa Jesu in hong damsak zo kei inteh ci a um mialmualte pen dam lo takpi lel. Tun ci ni, kum 12 siluang natna nei nu zong i Topa Jesu in ah aman um mahmah, muang mahmah, bangci muanna nei hiam cih leh, pai-in ah a puanmong tep va lawng leng kei ka dam ding hi ci hi. Tua hi i upna kisapna. Amen. Hih taka om mimal kim ciangin zong hih ka nget pen, hih ka pulak pen ngah takpi ding hi ing ci-in ah i up takpi a i ngetnate pen mate ngah pelmawh takpi ding hi. Dena i kipatna thungetna mate i pulakte pen ngah takpi ding hi ci-in ah i up a i muan takpi a tuate pen ngah ding. Mi tampi tak, mi phak natnate zong mate, i Topa Jesu in ah tampi tak na damsak ahi ve. Tuate pen amau in ah a lungsim uah upna taktak le mate, beina taktak tawh i Topa na muang, na um taktak ahih man amaute natna tampi takte amau na damsak hi. Lai Siangtho mun khat en lai leng, Marka lian 9 a neu 26. Hih tangah pen natna satna mate a neite in ah i Topa Jesu tungah a na dot thu khat hi. Jesu in bang hangin hih thei, na hih theih leh ci na hi hiam? A umte adingin na khempeuh hi thei hi lo ahi hiam ci. Tua ahih manin ah na upna ka leh mate, tuni-in ah i thunget khat mate, tuni-in ah i lunggulh khat ngah takpi ding hi. Bang hangin ah kei USA leng mengmeng lo, bang hang kei gam thumna tung mengmeng lo cih i kingaihsut ciangin ah um taktak zo lo. Kei pen hong kisam nai kei mah in tua ciang zong tung nai keng ci nimnum nen kei um takpi lo lel ahih ciangin i up loh mah banga na hong piang lo hi lel mate. Tua ahih manin ah hih taka om a mimal kim ciat zong i Topa in ah a um taktak zo ding mate, ama thu sungah muanna taktak a nei zo dingin ah i biak Pasian in mimal kim thupha hong pia suk ta hen. A ngana ah i thungetnate hong daltan thei a ngana ah mawk nget, mawk nget, bang hiam i nget cih thei lo. Mawk nget cih ciang bang hiam cih leh, James a lian 4 a neu 3 ah bang ci hiam cih leh, Pasian kiangah na nget sun ciangin zong note nopsakna ding bek ngenin, na ngaihsutna uh man lo ahih manin a ngah lo na hi uh hi ci. Hih tangah Lai Siangtho ah mate. Ni khat James le John a nu in ah i Topa Jesu kiangah, Topa aw, na khat kong ngen nuam hi ci. I Topa Jesu in ah, bang hiam na deih hong ngen in a cih ciangah, James le John nu in ah, Topa aw, na ukna kumpi gam hong tun ciangin ah, ka tapa khat na vei lamah, khat na ziat lamah hong tusak in ci. I Topa Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, hihte pen kei sep ding hi lo hi. Pa in ah a deihsak mite a ziat a tak lamah a tu ding ahi hi ci. Hih tangah bang ci hiam cih leh, James le John nute in ah a nget uh bang hiam cih thei lo. Tua hi in ah eite zong i thunget, khat veivei i thunget ciangin ah, eite i hauhsak nopna, mate eite liatsak nopna khat zong mite a ding zong pukna zong hi kha thei. Eite i daupai nopna, mate i nasepna, i pute maipha i muh nop luatna zong i lawmte a dingin zong dongkholhna zong hi kha thei. Tua ahih manin ah i thunget ciangin ah bang hiam i nget, bang hiam ka deihna hi ngen leng Pasian a dingin ah, mate, Pasian a dingah a dongkholhsak, mate, mite dingah a dongkholhsak. Kei phattuam nading bek ahi hiam, kei personal in a hoih bek ahi hiam, mite dingin phattuamna ahi hiam cih zong ei thungente lam pan zong, mate, i kisittel ding thupi. Tua bek lo in ah, Luka lian 9 neu 53 ah, hih tangah zong James le John mah hi leuleu ei. Amaute gel pen bel a lungtom ci dia, a sintom, a pheng phipha deuh nungzuite sung mah pan hi in ah, ni khat i Topa Jesu tawh Jerusalem nawk dinga hong pai, Jerusalem nawk, Jerusalem khua pai dinga hong paina Samaria khua pen nawk kul sese ven. Tua Samaria mite pen Topa Jesu le nungzuite a pai nading a khaktan ding pen na phal lo sese. Hih tangah bang ci hiam cih leh, James le John zong a lungsim uh heh lua. Topa aw, van panin ah meikuang kiasakin hih khuapi kangsak ziau lecin ci. Hih tangah bang ci hiam cih leh, tua dan ziauziaute pawl mate, mite phattuamna, mite sih nading, ei phattuam nading bek mate, eite hehna bek, tu le tu a i hehna hangin ah khua khat khawng kang ding cih khawng mate. Hih tangah i Topa Jesu in ah amaute in ah nung le hei in ah amaute tai hi ci. Tua hi in ah i thunget ciangin zong mate, kei thungetna in bangzah ciang sem zo dinga, mite a ding thupha hi dinga, kei innkuan sunga ding bek maw, kei mimal a ding bek maw, ka pawlpi sunga ding bek, ka minam sunga sung bek ding maw ci-in ah i khinkhai ding tampi tak kisam. Tua bek tham lo, hih tangah mawk nget mate, i Nineveh khuapi a kat dinga zong mate, kua le mualtung pana Nineveh khuapi kang ding, khungphi veusa kang ding a en tawh kibang mate. Tua dan cihte khawng pen hoih lo. Ahi Nineveh khuapi ah pen mi tampi tak a tul a lom a om hi mah teh le, tuate kat ding khawng pen khungphi veusa a en cih pen Pasian deihna hi lo. Tua ahih manin ah i deih khempeuh i nget ziauziau pen zong mite a dingin ah sihna zong hi thei ahih manin ah, a masa hih tangah bang ci hiam cih leh, i thungetna hong daltan thei nam ngana ah mate, i nget bang hiam, i mawk nget hiam, bang hiam cih i theih mahmah, i tel mahmah kul hi. Tua ahih manin ah i thungetna hong daltan thei nam gukna mate, a manlam sung hisak mai ni in ah, i thungetna hong daltan thei nam guk ah bang hiam cih leh, innkuan sung kilem lopi ah thu i nget ciang ci. Khat veivei ciangin i zite tawh zong kitawng kha thei. Nupa mate, lei le ha zong kipet zong hi thei. Innkuan sungah i naute tawh zong hi kha thei. I sanggamnu tawh zong hi kha thei. I pa tawh zong hi kha thei. I ni i gangte tawh zong hi kha thei. Tua ahih manin ah thu i nget ding ciangin i thungetna hong daltan thei mate, innkuan sung kilem masak a kul hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho Efesa lian 5 neu 24, 25 sim ni maw? Innkuan sung kilem masa lo khawng a thu i nget ciangin ah, tua in pen i thungetna tampi tak hong daltan thei hi. Efesa lian 24:25. Efesa lian 5, a neu 24, 25. Pawlpi pen Khrist khutnuai ahih mah bangin zite zong thu khempeuh ah a pasalte uh khutnuai hi ding uh hi. Pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un, ci mate. Tua khit ciangin Efesa lian 6 a neu 1 pan 4 hi leuleu e. Efesa lian 6 a neu 1 pan 4. Tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiak a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih in leitungah na khan a sau ding hi na ci pah hi. Pate aw, na tate uh a heh theihna dingin bawl kei unla, Khristian ngeina tawh kituakin tai in hilh in pattah un ci. A tawpna penpen ah mate, i thungetnate hong daltan thei sungah innkuan sung kilem lohna hangin zong i thungetnate tampi tak mate hong daltan thei. Tunah i siate khawng inn lusia hong vak ai ve. Hong vak uh ciangah nupa kilem hih teng pen den deuh a kitawng hi cih khawng amau thei mahmah de. Tua dan khawng ciang pen hong thungetsak dan uh zong pai deihza pai zanzan khol lo ding mate. Tua hi danah a inn a omte zong mate, na kilem in ah hi leng pen i thunget dan zong pai ci ni, Pasian tawh i kizop dan zong pai, i thunget dan zong luang ci ni, i siaten zong tampi tak thei in cin in, inn khawngah i hong pai ciang. Cihnopna pen innkuan sung kilem lopi a thu i nget ciangin ah i thungetnate tampi tak hong daltan thei. Tua in pen i Pasian mai i muh ding zah mate, Pasian thupha i san ding zah hong sangsak lo thei ci. Tuni in ah hih i thungetna hong daltan thei nam guk sungah mate, i kipuahphat dingte amah le mate kipuahphat in ah i zuih di, i zuih nai loh ei zong mate i zuih khak ngamta le hih teng pen eite in ah paikhia in hi in hi leng in ah i thungetnate tampi tak i Topan hong dawn in ah i sapna i lunggulhnate tampi tak Topan hong tangtunpih ding hi cih tu in ah a za hi ding hang. Tua ahih manin a tawpna dingin ah i Lai Siangtho sungah mate, thungetna hangin ah thungetna tawh Pasian a lungkimsak mahmah mate. Lai Siangtho sung panin ah thum khawng en suk pak ni, tua tawh hunte a hial bawl hi ding. Israel mite in ah Kanaan leitaw lam hong do ding ciangin ah bang ci hiam cih leh Joshua hong makai in ah, hih tangah kumpi tampi takte in ah Israel mite hong langpan. Hih tangah Israel mite hong langpan ciangin ah Joshua hong makai in ah bang ci hiam cih leh Joshua in ah tua Kanaan mite leitaw lamate hong do hi ci. Hih tangah Joshua in bang thu ngen hiam cih leh Joshua a lian 10 a neu 14 na na en leu cin, tua hun mah hi ta leh, tua hun khit hi ta leh, Topa in mi khat thu a ngaih tua ni bang nidang om lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa in Israel mite a dingin a dosak hi ci. Joshua in hih tangah bang thu ngen a le a galdo nadingah, Israel mite tawh a galdo na bang ci hiam cih leh, vanlam nga in ah Israel mite zakna, ni aw Gibeon ah, kha aw Jericho ah na khawl cip in ci. Hih tangah pen thungetna pen a muibut mahmahna mate. Pasian in ah hih tangah Joshua i thungetna pen na sang hiau hi. Bang hang hiam cih leh hih tangah a thungetna in muibut mahmah. Bang hang hiam cih leh Pasian a ding a sepna, Israel mite tawh a galdona ah Pasian a dingin ah a thungetna muibut mahmah ahih manin ah hih tangah Pasian in mi khat i thungetna pen ni nangawn khawl zo dingin ah Pasian in amah thupha na pia hi. Amen. Hih takah om mimal kim ciat zong mate, nang thungetna hangin ah mi tampi takte le mate, Topa gamzai semsem na ding ahih nak leh na khempeuh nang a dingin ah hong khaktan zo bangmah om lo ding hi. A nihna dena mate, sumpi hanthawn pa hing ken. Hezekiah kumpipa i thungetna pen Pasian in bangci na dawng, na dawng in ah a kum mate na khan hi. Hih tangah bang ci hiam cih leh Hezekiah in bang thu na ngen khelkhel hiam cih leh, Isaiah lian 38 a neu 3 bang ci hiam cih leh, Hezekiah in ah, Topa aw, ka lungsim khempeuh le thuman tak tawh nangma mai-ah gamta in nangma muhna ah a hoihnate ka sep thu tu-in nong phawkna dingin kong thum hi, a ci hi. Hezekiah nakpi takin a kap hi ci. En e leh, hih bang i cih ding i nei kha hiam? Topa aw, nang tungah thuman taka ka sepnate hong phawk in. Hih tangah pen Topa lungsim pen sukha mahmah hi. Tuni-in ah thu i nget ciangin ah i Topa lungsim pen a sukkhak ding thupi hi. I Topa lungsim na sukkhak nak leh tua ama i vangliatnate le ama thuphate pen hong khaktan zo bangmah om lo ding hi. Tua ahih manin ah hih tangah pen Hezekiah i thungetna pen bul lua mahmah hi ciangin ah ama sih nading nangawn panin ah mate, i Topa in ah kum 15 sung a khan na khanto, a kum na khanto, tua bek tham lo-in ah Assyria kumpipa khut sung pan zong aman na honkhia lai hi ve. Hih tangah pen amah i thungetna, a muibutna, Pasian lungsim a butna, tua hi a i gen nop. A tawpna dingin ah Israel kumpi ahi mate Solomon in ah a thungetna hangin ah Pasian lungsim a but mahmah. Kumpite Masa lian 3 a neu 9 pan 10-na ah Solomon in ah kumpi a sep dingah kum tawm lah kum tawm lai kisa si, lah kimuang lah kimuang nai lo ahih manin ah a cih nading thei lo ahih ciangin ah Pasian tungah a thungetna hi. Tua ahih ciangin keimah in sia le pha ka khen theihna dingin na mite ukna ding thutheihtelna lungsim na nasempa hong pia in. Bang hang hiam cih leh hih a lian a tam na mite kua in uk zo ding ahi hiam, a ci hi. Solomon thungetna in Topa lungkimsak hi ci mate. Tua ahih manin ah hih taka om eite in zong mate, tu laitakin ah i biak Pasian kiangah mate, i Topa in ah bang hong pia ding ka hi hiam ci-in hong kham hi leh eite in bang i ngen ding hiam? Eite nopsak nading le eite hauh nading, eite liat nading zong ngen kha ding hi. Himah ta se leh hih tangah bang ci hiam cih leh Solomon kumpipa in ah na mite ka uk zawh nading ci hi. Tua in pen i Topa lungsim bun mahmah hi. Amen. Tua ahih manin ah hih tengah pen Joshua hi ta leh, Hezekiah kumpipa hi ta leh, Solomon kumpipa hi ta leh, amau thungetnate in ah amau phattuam nading bek hi lo mate, Pasian a ding le a gamtang zai nadingin ah amaute in ngen hi. Tua ahih manin ah hih tengah bang ci hiam cih leh Solomon kumpipa bangin ah mate, eite in ah i thungetnate tungtawnin ah i Topa a lungkimsak, i Topa a mai a mu mimal kim ahi thei dingin ah i biak Pasian in Topa in thupha hong pia suk ta hen. Tuni-in ah i thugennate mate, i thungetnate sung pan ah hong daltan thei nam guk sung panin ah eite in ah a kicing lo khempeuh amah le i biak Pasian le a za a nga mimal kim ciat in ah hong puahsuk inla, a kizang thei ding mate, zuih thei ding amah le mailam hun ah Topa tawh a kinai semsem ding le Topa sungah a tha semsem dingin ah mimal kim ciat Topa in thupha hong pia suk ta hen. Tuni thu sa hi, te lungdam. Hai le, lungdam mahmah hang ei. Thu hoih thu manpha tampi tak zakha ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Thu khawng nget ciang zong mate, nget mawkmawk ding hi lo-in ah a paizia khat om cih dan mate. In, kei bang thu nak ngai mahmah ing. Thu la ngai a mi la en kawikawi. Ka mattan bu kong sim dia. Ka tutna pan bel hih lam kimu lo ci ciat in ah. Ahi hang hih lamah khat lusu, hih tengah khat lusu. Hih lamah nupi thum kiho zel, kiho lo zel. Hih lamah nih kiho zel, kiho lo zel. Hih lamah te bel mu lo ka ciang gen thei lo maw. Mai lamah tua dan a om loh nading. Sabbath ni, zing ciang mah Sabbath ni le tuni tak nai 6 khawng a lum ding maw. Nai 6 khawng a lum ding a. Ihmut cimsak mahmah ding maw. In, khai le. Thugenpa bang ken lim ngaih mahmah in. Ka sim setset lian Mate a cih pen 67 vei sim kha ing ei. Na um un a. Ken sim setset lian e. A masa lam bang nawh cih luai ciang tam to zatzat e. 10 vei bang pha zia den ciang Mate ci kik ciang 11, 12 ci zel na. In, nuihna ding a i genna ci ni ei. Thanemna na nei kei hen aw man zong. Gualnopna i nuih pak nading ci ni ei. In, mai hun sehna bel om nai kei in, a kigingsa tek a pai ding dan hi. In, siaten hong seh leh kuamah khasia thei lo mate. Kibantang kai ziauziau ding hi tua pen. kiginkholh ding deihna hi cih tua zong zasak ni ei. Tua ciang i sumpi ngah zah maw? Manglai khua kiat ve ni, pau in sim del ni, a Manglai zong gen veve ni na, device i cih pen tua i hunpi maw? In ei pau a sun hunpi, Mangpau a device service. Tua tengah i sumpi ngah zah pen 256 maw? Hih tengah thank you ci lo in thanks ci ziau in ah, lungdam sumpi la lo mate. In nidang ciang thank you ci a khan maw, thank you money ci. In 65 maw? Tua ciang hih tengah le lawm bawm ci leuleu. Lawm bawm mai mate sia in ah. Nidang ciang thank you box ci la kha ma. Tua pen 635. Sawm a khat. 10 to 1. Sawm a khat pen 5585 kingaina. Susu Pawng a vekin 6541 kingah hi. Nakpi takin ah lungdam mahmah hang. Ei pawlpi pen thupi sa mahmah ing mate, piakkhiatna hi ta leh. Sawm a khat lamah kihat thei mahmah in ah, tulaitak bang Malaysia pawlpi ah sum a nei pawl din zong kilamen ing. In i hih thiamthiam bangmah in zong nei pah lel hang. Tua ahih manin ah mailamah zong hih sangah tamzaw mate, i khiat zawh nading le i hanciam zawh nadingin ah Topa in mimal kim i sepna, i bawlna, i zonna, i vaknate khempeuh ah thupha hong pia ta hen. Thugenpa thugente zong mate, zamawk le ngaimawk hi lo in ah hoihtakin ah ciamteh in ah, i nuntakpih theih nading, i zuihpah theih ding thu vive kigen ahih manin ah nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Thugente zong thupi sa ing, zong kician sa ing mate. In mailamah zong Topa in hong zatsak semsem hen la, thupha hong piaksak semsem ta hen. Tuni pen paksuang le an a vak om lo ahih manin ah hong gen lo hi ing in ah, pawlpite dan hi in ah, mailamah zong mate, birthday bawl khawng kikhel in ah, a lungdam zeuhzeuh khawng om leng cih zong kizatsak nuam lai hang ei guai. In ah tawpna la dingin ah 316na i vekpi in ah sakna nei ni in ah, hun zangpa mah in hun zawh lungdam kohna hong nei leh maw? Vekpi ding to khawm in ah, lunggim mi aw, inn nuam om hi, lungkhamna gimnate gal ah. Lunggim mi aw, inn nuam om hi, lungkhamna gimnate gal ah, kikhel ngei nawn lohna innpi, Vana sang bangna kong biak uh Topa aw, ka hunte uh a pat pan a laizang a tawpna dong gualzawhnate nong ngahsak na hih manin uamin na tungah min siangtho kong phat uh hi. Topa, tua ka gen thute un Topa nangmah tawh kinai zaw semsem na teng hisak inla, ko hi taka omna a za mimal kim ciatin Topa, thu kong nget uh ciangin Topa nangmah deihna banga ngen in nangmah maipha hong mu na tu na tapa nangman mimal kim hong suaksak ngel lai ta in. Topa, tuni-in ah hong pai mimal kim ciat Topa, damlo khempeuh Topa, a damsa in Topa i lam hong zuansak inla, Topa lunggim singimte khempeuh zong Topa nangman lungnop sinnopna tawh i lam a zuan kim ciat ding na thupha hong piasuk ngel lai ta in. Ka neih lai hun khempeuh zong nong gualzawhpih lai ding utin ka Topa Jesu khat bek min suan ka hun ka vai khempeuh le ka nuntaknate uh thangkiap kik ung sang bana mang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Vekpi-a tu kik ni le.